Ṭhen ning hio in kin um hmun ṭen, ning um hmun ṭen ah hong kin hoitu selaw, tun caan ah khai mizan lam zan khat hnak kin bawn zo hnu ah, tun zan khai zan hnih hnak kin ram puibuai man in kin naupangte ralvak awkul in ramsawk lam ah um a, khuasik phuncaang harsatnak te tuar in tun zan caan ah cami bawmtu hnak in kin sum le sawniu te, tetun pe a sing kho, cami ah la kin awitu ten kin awi ai kho, thucawm rel pha le forhnak in thu kin reltu ten kin rel ai kho. Cen mi hrekkhat tein sharing, like le share te kin pe in, tin he kin vek sen in kin um hmun dang bangin kin persirnak he a dang ṭen man in cami he kang tlangtu la lai sing kho, tu caan pah in kin fungniu te tawk in sharing te kha kin bawmsat tui law ti he a hmasa ber ah thuhmai hoi in rel dun i sing. Hmasa ber ah Pathian biatu kin i ang pah in Pathian hnenah sawngennak nei rih ang kho, cami ben fang in kin caan he pehzomtu ben to i sing. Tun caan ah like le share liu pe tlang a sing. Tuntu Pathian hnenah bawmhnak sawngennak din caan hmang rih tu i sing, sawngen tlang rih a sing. Van le leipui rem ai minung te bu mah ni siarsiar in kin kulhnak le minung lam ah kin ruat ban lo tein hmuifu zom zet kin petu a nung Pathian, tun zan caan ah khai a zan hnihnak CDF Zanniat ram bawmtu hnak ah rampua lam ai hmun dangdang ah umtu tein khai kin ben thil tawk tiin he Zoom bum ah caan hmun khat deuh ah lang tlang in tlang au tlang tu i, la te kha kin awitu i, Bawipa he kin bawnnak program te he na kut song ah na ap ing, nang kin umpitu, nang kin liksahtu, nang kin cosangtu le a petu tu mipui te itu seh, share niu thawn maw, like niu thawn kin petu te mipui vek sen bum te na itu seh, he tai tang hemi hla lang bum sung ai umtu vek sen kin nunnak ah bang vek ṭen niu in na hmuifu a thar lo kin bumtu law, tu zan caan ai kin hmangtu hnak hmuahhmuah a pan a lai ben ten nangmah kin ki bumpitu dei in kin nun autu Jesuh hmin sawn ngen tlang kin Pa kin Pathian. Amen. Amen. I le kho kin cuantu te khai lo kin cuantu bet bo i lai tun caan ah tu kin ram buainak bang pah in kinmah song in khai tlangval Bawi Cung Nung le kin ram buainak man mi tampui te kha kin cin song niu ah hi in cami te he upat dunhnak le hihnak nei a sing kho, kin kut ke han lam niu in kin cin ngai niu ah ti niu beta sing kho, second 30 dung niu he lu utin dap khep niu in um tlang lala tu i sing. Tunin pana sing kho, lu utin hihnak bawn tlang a sing. Ben le tlang a hak sing. Tun khai kin ling cia bang pah in kin la sat thiam khai tam rauh nei sing le, te lak song in tun zan caan ah a thar a, a caan sunglawi rauh song in, man lo rauh song in caan te kin pe ve a, la awi hnak in mi la fing thum a peh a peh in sa ai kho. Cia mi ben ah Doctor Rodinga in thucawm forhnak thurelhnak in peh le tu i, tunah tu la fing thum la satu lam tein semrem dan in la fing thum a peh peh in satu in sawm tlang i sing. Mipui te like le share lo kin bawm tu i law. Okay, kei pakhat sangang kho lo, Singapore lam in lo ralring tu si lai. Isabena pakhat sa tu in, Chabi Ben Fang kai man sa le sa lang maw? Kum le caan li hla liam in, luang lai run ti bangin, rian ti um lo in ngai in, len hmun sum tual rawn. Lengpui rual te thawn ai, laval kin cawm lai, khal lai zan mang ti ding bang in hmu de i. Semnak in ra maw, ngai, ngai ze i. Ko lung hna sei lan tian in hai thil tu lo hi. Ni khat liam le ni khat nong dun bang si nge. Seu lai zan bang tian in maw in ruat i. Tlang rawn ai meikang cu in, zil i hruir ruai, ziarun in ai meikhu le, zingmawk zam lai caan. Khuasik mei pol ai in, dang rua rong kin bawl lai, hai lo tin lai muril sawn in ruat te i. Semnak in ra maw, ngai, ngai ze i. Ko lung hna sei hlan tian in hai thil tu lo hi. Ni khat liam le ni khat nong dun bang si nge. Seu lai zan bang tian in maw in ruat i. Tlang rawn ai meikhuang cu in, zial thin i phawk ruai, van ni lu khai dem ruah ro, tlang meikhu man in. Zan ah tlang hi thiang hi nem, kin zuan cawl kin hnem, lungthi lo hnak khual hla hmun ram in ling i. Semnak in ra maw, ngai, ngai ze i. Ko lung hna sei hlan tian in hai thil tu lo hi. Ni khat liam le ni khat nong dun bang si nge. Seu lai zan mang tian in maw in ruat i. In laih nang ze. Tunei i sa tu hnak tu nun hoi tu Bawipa te hnak lai te. Khualtlawn hnak lei ram lungvai na in um, Khawhar nun tawp nia um lo. Thin vansa lung mitthli luang e, Bawipa hnen lo cen maw? Sunak um lo, thleidan dun um lo, tung vanram mi hleng hlan cen maw? Tuannak um lo mi ngaica lei ah. Nunhoitu Bawipa le ki, rinsantlak le deisaktu, nun vansang lamnak ram caah, taknak neitu khai hi. Zan um lo ram, van sui khuapui tiang tum lovin kin hoi tu i, tia hmun ram nuam ah lungsia hnak i um lo. Sangtu hrekkhat in Bawi Jesuh man in harnak hmun cang tuar i, thinhlawm in leinun tian liam i, tangnak um lo man maw? Autu Bawipa, luangliam nun um lo, tin hmun ah um sual i sik maw? Lungthin run ru in ruat law, unau. Nunhoitu Bawipa le ki, rinsantlak le deihsaktu, vansang lamnak ram caah, taknak neitu khai. Zan um lo ram, van sui khuapui tiang tum lovin kin hoi tu i, tia hmun ram nuam ah lungsia hnak i um lo. San khat na tiin hmun le ram cangah ngakpai in um mi si. Umnak le hringnun lairel bang thleng le lo caan tam ui. Thlanau ngai in ni hla kum te siar, zan ah Bawipa aw ling i, ni tu Bawi aw te ngaica uang ta. Nunhoitu Bawipa le ki, rinsantlak le deihsaktu, nun vansang lamnak ram caah, taknak neitu khai hi. Zan um lo ram, van sui khuapui tiang tum lovin kin hoi tu i, tia hmun ram nuam ah lungsia hnak i um lo. Nunhoitu Bawipa le ki, rinsantlak le deihsaktu, nun vansang lamnak ram caah, taknak neitu khai. Zan um lo ram, van sui khuapui tiang tum lovin kin hoi tu i, tia hmun ram nuam ah lungsia hnak i um lo. Tia hmun ram nuam ah lungsia hnak i ni um lo. Ok, peh fo mang maw? Tunai i satuhnak he i rualpa Halkha pan phuahnak kinmah aw ruah um. Dawtnak i hnak la tui. Hei kan nun chungah dawtnak tel lo cun ṭhatnak a um kho lo. Nahchuahnak in a kha a hmun ding an um lo, a tlingmi an um lo. Nawlngia lang ngan bik dawtnak lo cu. Hawi dawt ruah ṭhan na nunnak can sung hi, hi lei kan nun zungzal a hmun lai lo. Nang le kei dawtnak kan sir lo ahcun hi lei nun man ngei lo. Mirum sifak theidan nan ngei lo, zeizong teitu dawtnak. Pennak dang hawi tam hman seh, hnam khat te kan si. Yeah, he's alright. Khuacin tluang dang kan leng, tingro fate bang, khuahngal in leng ti uh si. Khuamaw caan chungah dawtnak a lang seh, ka pau a fim uh, ingchia ngei lo iang ngei kan si hi. Hawi dawt ruah ṭhan nunnak can sung hi, hi lei kan nun zungzal a hmun lai lo. Nang le kei dawtnak kan sir lo ahcun hi lei nun man ngei lo. Mirum sifak theidan nan ngei lo, zeizong teitu dawtnak. Pennak dang hawi tam hman seh, hnam khat te kan si. Nang le kei dawtnak kan sir lo ahcun hi lei nun man ngei lo. Mirum sifak theidan nan ngei lo, zeizong teitu dawtnak. Lennak dang hawi phun tam hman seh, hnam khat Hallelujah, ti mai hla. La sanak thawn kin awitu te veksen vumah kin angze Pathian in hmuifu lo ning burtu selaw. Cen Malaysia lam in khai nau lianpi kha la satu in kin cemi kin hleng lala khaw ti zo ah kin ready sa tu selai tu thucom relnak he caan hong ri a sing khaw ti zo lamah angthu te khai sel dun le tui sing. Tu caan ah cun caan kan pe vivo ding i kan rinsen zet mi Doctor Rodinga in thutawi simnak le forhnak caan hmang dingin kan lo sawm. Ka lungawi. Mizan lamah tla kan rak, kan theih tawkin thu kan sim zo i tuzan ah in rak sawm i in zan hnihnak, India lamah cun zing lam si pei cu maw, zan hnihnak thusimnak ka nei thei hi ka lungawi zet. Cun hinah Zanniat support lam i American i USA i President Pu Bawi Cin Thang le sungṭuan pawl, hruaitu pawl parah ka lungawi zet. Cun tuzan ah hei a hleice in thusimtu ding pakhat nan sawmmi Pu Zam Luai thawn tla platform pakhat maw kan hmang thei, mipi kan phunhnam kan ram hrangah thu simnak ka nei thei ding hi ka lungawi zet. Pu Zam Luai thawn tla kan tong aw i ka lungawi zet a si. Mitu kan nau kan fate pahnih hlasak kha an thiam taktak a si. Abigail Kim, Mirang ṭong cun sweet voice maw, aw thlum te na nei i a ṭha zet, na thiam zet. Cun Damzak Mang, heavy rock, rock le ka ngai i na hmel na hming zoh lo sehla zo in ṭhuat hmang ka lo ti maw, kha ti vek kha si. A music thawn, hla compose thawn kha vek hla ṭha ṭha kan ngai thei hi a ropi, Pathian nih malsawmnak lo pe vivo sehla ti kha thla ka lo camsak a si. Khei le a caan khi a feh vivo i kan thu simnak kan thok, kan peh vivo mai ding i. Mizan lamah khan Zanniat ram le a thupi dan le ṭanrual a thupinak kha kan sim zo i, tuzan hi cu kan ram tamaing, kan Chin tamaing le tu i kan ṭawhlan i fehmi maw, nui u ṭawhlan i hi ziangvek si kan tel thei ding, ziangvek kan u ṭi chet timi hi a tawi zawngin sim ka rak tum ding i. Kan theih vekin kannih Chinmi pawl hi hlanah Kala le Kawl uknak ah voikhat hman kan tel dah lo i, independent ram a si. A fiangnak cu Pu Con Bik tla kha Mirang pawl nih an ko i, Indin ah, Hawng Si ah, Si Hawng ah, khatin Mirang pawl Captain Wright pawl nih an rak lem tikah khan a fiang zet. Cun 1885 ah Tipaw min an kai khan Kawlram a tam sawn cu Tipaw min uk ram hmuahhmuah kha cu Mirang kut tangah a tlak i. Cun India lam kan zoh le Assam state tiangin, Bangladesh lam kan zoh le Chittagong tiangin in India ram pumpi kha Mirang nih an lak thluh zo 1885 ahcun. Asinain kannih Chin le Mizoram Lushai Hill maw kha lio lai ahcun kha kha zo kut tangah hman a um lo tikah an mangbang i 1890 ah Calcutta kiang i Fort William an ti, William Khantat ah khan Chin Lushai Conference kha an rak nei. Cucu khami ah khan Kawlram Burma i ukchuk in tum bik le ralbawi tum bik, Assam ram i ralbawi tum bik ukchuk in India, Chittagong, khami Mirang pawl le uktu pawl an kim thluh i thu an relmi cu ziang si ti le cu Kawlram kan uk zo, Assam kan uk zo, India Bangladesh lam khi Chittagong tiang kan uk zo. Hi Chin Lushai ram nih hi a karlak ah in dal. Curuangah a hmaisa ah an chief pawl, an bawi pawl khi kan lem hmaisa ding, letnet chah dingin, cun lamzin kan phauh ding tiin kan lem ding i, kan lemmi kha an duh lo le cu force in, sit in ai in kan hmang ding ti kha, 1890 ah khan 1890 ah Fort William khan conference, Chin Lushai Conference kha an rak neimi a si. Cun khami ah an rak rorelnak cu khati force kan lak hnu ah cun himi te pahnih hi Lushai ram le Chin Hills khi ram pakhat ah kan ret ding. Cucu India tla si lo ding, Kawlram tla si lo ding, Taluk tla si lo ding ti kha Fort William agreement kha a rak si. Cucu tu i Mizoram nih Zoro pawl nih an, ziang kan ti ding, kan revise sal ding an ti, England tiang i ca an nganmi kha, khami Fort William kha a si. Ziang khal sehla, tu ahcun khalam kha tampi sim ka tum lem lo i, khalai san le tu cu kum 140, 50 ti tikah, a dang lam thlang kum 130 hrawng ahcun maw khi India ram, Kawlram khatin um thlang tikah khan khami cu ram khat i um le sal kha cu a har ding. Sinain tuzan i ka point out duhmi cu khami tiang khan Kawl uk kan si lo, Kala uk kan si lo, independent kan si, kannih Zofa pawl hi ti kha ka fianter duhnak a si. Cumi hnuah Chin Lushai Expedition timi kha an tuah. Conbik pawl an sawm i Conbik nih ka duh lo a ti. A tawi zawng a sim ahcun an lemnak kha. Cun Mizoram kha Sailo chief pawl nih khin Assam ram i Mirang pawl kha an va do i Mirang fala nu te tla kha, nauhak te tla kha, Mary Winchester kha sal ah an hruai. Khati vekin letnet chiah lo an hmuh tikah khan Mirang pawl nih khan Chin Lushai Expedition an ti i, force lawlaw in kan lak a ṭul thlang ti kha an rak nornak a si. Chin Hill ah tla in do i si. Cumi hnuah tipawm in an kaih hnu, tipawm in an man hnu ah khin kum 10 lawngah Chin Hill khi in rak uk thei a si. Pu Conbik nih khan letnet a rak chiah kan ti pei cu maw, letin, dai tein a pe i. Cun khami 1885 tipawm in an kai i, 1896 kum 11nak ah khan Mirang pawl nih Falam ṭha tein uk thei hnu ah khan Chin Hill Regulation Act timi Chin Taung Ukchuk i upadi kha an ngan i cutin cu in rak ukmi a si. Khami Chin Hill Regulation Act an nganmi kha a ṭha tuk lawmmam i, a sata malte lawng piawng in Mizoram tla an uk. Cun Shillong tiang khin khami Chin Hill Regulation Act kha an hmang thotho timi kha ka hei sim duh bet fawn. Cun khatin uknak an rak tuah hnu khan Chin Hill Battalion tla an rak din i, cunah cun kan Chinmi ralkap tla an lut phah phah i, khatin Chin Hill Battalion tla cu Kawlram pumpi ah a hmaisa bik i battalion rak dingmi kha a rak si. Kawl pawl hnakin kan tuan maw, Chinmi pawl ralkap kan rak lutnak kha. Cutin cu a ra vivo i Mirang khan uknak an administration a ṭhat le a olnak dingah khan mi uk tla kha an rak ret mai, ti khatin kha, ziang kan ti ding, ditantara khan an rak ṭhen mai cu maw, Falam ah khan Zipeng a to i Deputy Commissioner, DC maw, Zipeng tangah khan ukchuk i a olnak ah khan kanmah chief pawl kha an kut tang an rak ret i khati khan Falam myone, tu i Falam myone a simi tla cu mi uk ram panga ah in ret a si kha maw. Zaniat ram tla cu mi uk ram pahnih ah an ṭhen i, khi mi Weibula lam, khi lam pawl khi Conbik nih a rak op i, Conbik a thih hnuah Conbik fapa Van Hmung nih uk maw? Khi Lumbang lam kha Pu Hlur Hmung te nih an rak uk i khatin mi uk ram pahnih a tla rak ṭhen kha a si. Kannih Hualngo ram tla cu kan pu pawl nih khan hi vek mi uk kan paih lo. Tlaisun hnen i siah pek hman kan paih tuk nawn lo i, curuangah mi uk cu in pek lo khal le poi lo an rak ti ruangah, Zahau le Hualngo ram kha mi uk pakhat tangah khati khan a olnak an rak ret mai kha a si. Kha kha kan tamaing cawng a si. Ziang khal sehla, cumi hnuah cun Kawlram kha an uk thei hnuah tawhlan i kha rak um i a tawi zong in kan feh ding i caan a sau tuk pang ding i Pinlung sa chuk ah khan cu, khami hlan ah khan Tipaw min uknak ram hmuahhmuah kha Mirang pawl nih cu Ministerial Burma an ti, asilole Proper Burma an ti. Cun Shan le Kachin le Chin kha Chin Hill Regulation Act vek kha Kachin Hill Regulation Act ti vek kha an ngan i annih kha tattat in wunji ṭhana a dang ah riatmi a si. Tawngran data kha mu. Pima thawn uknak a dangdang ah khan an ret. Cucu lutlat yi ngah ding, Duriya Kabasit le a cem lutlat yi ngah ding a si tikah khan Pinlung sa chuk ah thiam zetin Mirang pawl nih tla, Mirang pawl i thluak tla tel ko Pinlung sa chuk kha ngaingai ti le cu. Cucu an feh tikah kan Chinmi pathum an feh i Pu Hlur Hmung, cun Saizang Chief Pu Thawng Za Khup, Hakha Chief Pu Kio Mang te an feh i khatin Pinlung sa chuk an chukmi a si. Khami ah kan theih ding cu Pinlung sa chuk timi khi ram pali, pi ne si lo, pi ṭhawng pali le hngat thumi a si. Khami pali ah khan Chin kha pakhat ah kan tel. Curuangah kannih Chin hi Union of Burma, pi ṭhawng suh Myanmar naingan pi ṭhawng tu co-founder kan si. Kawl san i lutmi si lo, co-founder kan si. Kan sinak hi a sang zet ti kha kan theih a ṭul. Pi ṭhawng suh nih a um tikah khan, okay, Pinlung sa chuk ruang lawng ah hin Union of Burma kan rak telmi a si. A hlan cu independent kan si ti thinlung hi kan neih a ṭul. Cun Tipaw min i a rak ukmi ram kusa piuh khan Aung San pakhat lawng nih lehmat a ṭhu. Khatikah Tipaw min ukmi ram ah khan Karen le Mon le Yakhain kha an tel thluh. Pinlung sa chuk ah ziangah Yakhain an tel lo, Mon an tel lo kan ti men thei, a ṭul lo, annih a tel a ṭul lo. Annih cu proper Burma khan Ministerial Burma um i Aung San nih kusa a piuh. Kannih Chin cu kan mi uk pathum nih lehmat an rak ṭhumi kha si. Curuangah kan sinak kha sangpi a si ti te tla kha kan theih ka duh a si. Cucun kan khalai ah kan ka mawhsiatnak cu si lo. Kan chief pathum, Pu Hlur Hmung, Pu Thawng Za Khup le Pu Kio Mang kha political awareness kha kha tlukin rak nei tuk lo a si ding ka zum. Tahṭhimnak ah Kachin ram tla cu Kachin ram i an Pinlung sa chuk i rami kha Sama Duwa Sinwa Nawng kha phun li ong lo a si. Bukda Pada Phungdi Cawng Thut a si a thiamnak ah cun. Asinain anih nih khan Aung San hnenah Kachin pine cu Myitkyina Khayaing le Bamaw Khayaing khi in pek a ṭul. In pek lo le lehmat ka ṭhu thei lo a ti. Cun Aung San nih khan Myitkyina Khayaing le Bamaw Khayaing cu Kachin mi 30% hman nan um lo, Shan, Bama le Kawl lawnglawng an si. Curuangah Kachin ram ah ka lo pe thei lo, Myitkyina le Bamaw cu ti. Kha buh suaknak ṭha zet le si fawn cu maw kha kha. Kha tikah Samaji nih khan lehmat ka ṭhu duh lo, ka ṭhu lo ding cu vek si le ti tlun a tum, Aung San nih tlun a tum, le Pinlung sa chuk kha an ṭhu thei lo zik te. Samaji nih khan kha tikah Takhin Ṭhun Uk, U Nu pawl nih Aung San khan lem i cu hnu lawngah khan Aung San nih okay a ti, Pinlung sa chuk ah khan khatin Myitkyina le Bamaw Khayaing pek ding ti kha an ngan. Khalai ah khan kannih cu Pu Savut nih in sim ṭheu i nannih Chin cu Aung San i let thau U Tin Thut pawl kha Pu Vum Khua Hau thawn an va tong i nannih Chin cu nan toh delh hrih lo, nan sin ye tuk. Curuangah pine tla la duh hrih hlah uh, Chin Wih Ti Ta Tain, Chin Special Division lawng in rak um mei uh. Cun Pima ihsin Fangcang le sisa tlawng in, sizung pawl, si pawl ṭha zet in kan lo pe ding an ti. Aung San hitin an kap that ding ti kan thei lo pi, kan rak zum men si ti vek kha kan pu pawl nih an rak chimmi a si. Curuangah ka chim duhmi cu ka mawhsiatnak si lo i political awareness kan neih a ṭul. Tu lai ah hla hin Nui U Ṭaw hlan i ah Zanniat ram mino pawl, Zanniat ram mi pawl, naingan yi political awareness kan neih a ṭul ding. Hrekkhat nih Pinlungsa chuk ah khan Kawl nih in bum si, Kawl nih in bum, Kawl nih in bum lala ding ti tla an ti ṭheu. Okay. Mirang thufim a um maw? Voi mi pakhat cu midang pakhat nih voi khat an lo bum le a lo bumtu kha a sual a si ti. Sinan voi hnih an lo bum le cu nangmah na sual a si ti kha si maw? Curuangah Pinlungsa chuk vek i samaji vek tla kan rak ti thei lo maw? A caan cu lai ah khan naingan yi kan fehpi mi kha awareness kan nei ṭhat lo ahcun a hnuah Kawl nih in bum lala si kan ti men thei maw? Kha kanmah sual kha a si sawn ding. Cucu a ṭawl han i kan tuah tikah ṭha ti kha ka rak chim duhmi a si. Ziang khal sehla, Chin Wih ti ta ta in kan ra i, a hnuah kum 14 hrawng cu independent kan ngah hnuah kum 14 hrawng cu parliament democracy in kan rak um i, kan ahcun Chin kha Winji vek tla kan rak nei i, a Pu Thang Lian tla kha thla 6 thla 7 cu Chin Winji tla rak ṭuan maw, Pu Za Hre Lian pawl khatin kha kan rak si. Democracy ah kan si lai kum 14 sung cu a si ṭawng a si a ram ṭha bik le Yangon ṭektu tla cu ramdang mi pawl hmuahhmuah tlawng an rak kainak kha a si. Kha kan Mingladong Airport hnak i ṭha kha Thailand, Singapore a um lo. Khati vek kha kan ram kha rak ṭha zetmi a si. Thailand hnakin kan buh suak tla let thum, a let thum in a tam maw, khati vek kha a si. Sinan 1958 ah voi khat, 62 ah Ne Win nih ana ting tikah cun upside down in kan ram rethei bik ah kan rak thleng, simsim tla ṭul lo ding. Cumi hnuah Shitli lung ah ana an ting sal, Saw Maung le Tan Shui pawl nih ana an ting sal khatin harnak ah kan lut vivo. Cun khami lawng kha duh tawk loin Shitli lung ṭawl hlan i kan ti i in bum i, Yui Kauh Puai a tuah i Aung San Suu Kyi tla party nih a hneh i ka pa tla kha tahrawng kua ku sia NLD MP a si maw? Kalaymyo in kha, Kalaymyo me sanda ne tit hnit kha si, ka pa hi U Do Thawng a si. Kalay tit in kha a neh i, sinan thawng inn ah kum 7 a tlak i maw? Cun hnuah thawng inn in rak suah hnuah Pathian hnenah in cawlhsan i. Khati vek khan Yui Kauh Puai a tuh a yawng a tuah i, MP pawl a kai, kei le ka nau tla India ram i kan tlannak khami kha a si maw? Khati kha a si i. Cumi hnuah cun kan ram kha a sia vivo i, ṭawlhlan i kan tuah i, Shitli lung ah awngminnak ngaingai ngah thei lo. Asinain leilung tlun ah khati uniform pi i ram uk kha nuam an ti lo i, curuangah hnathawng shit a chi khan ubri kha anmah lam defend an tuah hnuah hnathawng shit a chi khan ubri an tuah hnuah khan Yui Kauh Puai kha tuah a si i, U Ting Sing, Tapaing Kasa democracy maw kha a rak um. Sinan a fully military dictator hnak cun U Ting Sing san ah khan minung, kan mipi pawl mit a rak kau deuh, naingan cha yin ni hmuh hna hmuh a rak lut deuh khati khan a si. Cumi hnuah 2015 ah Yui Kauh Puai tuah sal tikah NLD nih a neh i, kan nauhak pawl tlawng inn tla ṭha ngai in an kai thei i, za ah za democracy hman si hrih lo hman sehla Kawlram kha lampan set tuah i le ziangkim ah khan tutet hmuh a rak nei. Asinain NLD le Daw Aung San Suu Kyi pawl nih khan a thup tein le an tumtah vekin sittat kha nuam tete in ana sunh dingin an tuah tikah, an yiwechet kha an phiat cuang lo tikah Min Aung Hlaing khan a ṭih thlang i kum 2020 November Yui Kauh Puai ah NLD nih a neh sal tikah cun a hlau in a hlau thlang. Curuangah cun zianghman thil dang suanlam ding a um lo. A ana piuk ding, sittat ana piuk ding kha a ṭih ruangah a si mai. Mipi duhdawtnak khal pakhat hman um loin aana tingsalmi a si. Aana tingsal i tu tiang hi vansang kan lam. Tu ah hin kum 3 zikte a si thlang i tu kum 3 zikte sungah hin Min Aung Hlaing nih a thawnginn sung i a thlakmi, a kaimi hi 25,000, 25,000 hrawng an si i, Lutnying Chanta khun i a hlut pawl kan hno ahcun tu ah hin thawnginn ah nainganyi a cin ta, 19,000, hnatawng ni pa maw, an um. Cumi ahcun inn a ur kangmi, ingmi shuhmi hi 80,000, 800,000 hrawng a um si. Cun tiran a pekmi hi 120 a um. Cun Kawlram ah khin ramleng i tlan, dukkhate le ramsung i internally displaced person an ti, pidwin dukkhate maw, mah khua le inn i um ngam lo khi 2 million hnak i tam kan um thlang tu ah hin. Khati khan harnak phunphun sim cawk lo a um. Khatikah a hmaisa ahcun mipi nih duhlonak Nyingchan swa sanda kan piah a si. Lamzin kan zawh, leilung tlun dan a si. Min Aung Hlaing nih khan pakhat hman kha vek tluk i mipi le sanda piah kha laihio a tum lo, sihsat suinui tla a tum lo. Sihsat suinui hnakin meithal in kap i an lu zawn ngaingai a kap maw? Democracy ram ah sanda piahmi hninghnin timi khi lu i kap a um dah lo maw? Cisan a hman tung, a hmanmi um dah lo. Min Aung Hlaing nih khat vek i lu i a kap i cisan ngaingai kap tikah cun ti ding um nawn lo. Sanda kan piah kha, sanda piah lawng cun ngah nawn lo ruangah a si thei dandan in tu khi letnet kai in kan fehmi kha a si. Ziang khal sehla, tu ah hin tumi in kan thokmi kha tu cu tampi kan thleng zo. Cu ruangah tu ah hin zummi ṭha zetmi kan nei i, leilung tlun ah hin a soya hi pali panga in an ṭhenmi um. Soya cu mipi nih an duh zetmi acozah timi si. Pahnihnak cu mipi nih an ṭihmi si. Mipi nih an ṭihmi hnakin a ṭha lo deuhmi cu mipi nih an hlaumi, ziang an ti ding, an huami maw? An ṭihmi hnakin an huami si. Tu Min Aung Hlaing le pawl cu mipi nih na cin, kan thinlung a na tuk thlang. Tu kan Kawlram mipi hi ka thinlung na cin seh kan nei. A cauh te a lawng si nawn lo, na cin seh min mipi kan um thlang. Curuangah hi vek mipi na cin seh i ummi hi rei an tuar lo ding. Cun sit leilung lai cu kanmah tla kan rak tel i, ṭawhlan ye khan cawngta cu malte ummi kha si. Sinain Karen le Kachin, Chin ṭawhlan i tainginta lawng a si. Tu cu ṭawhlan i lennet kai ngah khin PDF khi tu hi a phueh 1,000 lai um. Cun NUG tang i tatyin rori hi tatyin 300 a um si. Cun LDF thawn cu tatyin 700 lai kan um. Cucu Kawl pawl a tam sawn an si. Tu sit leilung hnak i a danglamnak maw? Hlan ah kha cun tainginta lawng nih ṭawhlanmi a si. Cuti vekin tu hi PDF zaten CDF tel in hnating hrawng kan um ding tiah kan zum. Lennet ṭha zetzet cu a pi sung duh tawk kan um sehla cu ni thum li ah ziang lo ding, neh ding kan si. Sinain kan theih vekin lennet kha ṭha ngai kan neih thei lo ruangah tu tiangin kan ṭawhlan hi a rak rei deuhmi a si i, sinain mipi kan nei. Letnet cu leilung tlun i letnet ṭha bik cu mipi support kha si ti kha kan theih a ṭul. Curuangah cun naingan taka ah khin tu NUG um, CRPH nih NUG a phueh. April thla ni 16, 2021 ah cucu leilung tlun nih a ṭhauhkhanmi a si. A tihmat piuh ngaingai hi cu a har. A tihmat piuh dingin cu American hman nih khi a tihmat piuh a ti hrih lo. Support a ti, ṭhauhkhan le a ti. A tihmat piuh ti ahcun NLD kha, NUG kha a tihmat piuh ahcun Kawlram i American tanyung hmuahhmuah khi a suak thluh ṭul ding i maw? Asinain kan ram area khi, Kawlram area khi 50 yakhaihnung, 60 yakhaihnung mipi lam nih kan control tikah cun Naingantaka nih khin NUG sawn hi a tihmat an piuh mai ding kha, kha leilung tlun dan a si. Curuangah tu hi cak zetin kan feh a ṭul lai tak a si. Tu ah khin 10-27 maw, Myaukpai Nyinaung Tungphaw nih khin an rak thok thlang i 10-27 cu October ni 27 khi news ah cun kan thei thluh ding i tu ah khin myone pariat an ting zo. Cun myone pathum kha tawet tapiat in Mimyu tiang an rak, Mimyu kiang tiang an rak thleng zo. Cuti vek kha si. Cun kan Chinmi nih tla kan nor kum 60 lai, kum 70 lai a rak si zomi Rih sakhan, MNF pawl nih an rak ting thei lomi, CDF nih kan ting thei maw? Tio sakhan, Tibual sakhan, tu khi Var tla kha an tlan thluh ti kha si. Min Aung Hlaing hin caknak a nei nawn lo. Mipi ning khi sitku tla tu tiang hi a kuat thei lo hi maw? Cumi cu tichare, sitku kuat ding khal a nei nawn lo. A tuah theimi pakhat lawngte cu vanzam in bom a thlakmi kha si. Asinain tuzan ah cu ka sim mai ding i Rih le Tio CDF pawl, CDF Zaniat ram tel in an phom lai ah khan, an do lai ah, an ting lai ah khan Min Aung Hlaing bom a thlak ngam lo. Ziangahtile kanmah lam ah khin liin pit vanzam kahnak tla ṭha zetin an kap hlan ah vanzam kahnak kha an sin thluh zo. Cucu confidential terrain a si maw? Curuangah vanzam khi ṭha ngai in an ra ngam lomi kha si. Ti duhmi cu Kachin pawl, MNDAA pawl hnenah khin letnet ṭha zetzet a um thlang ti khi kan theih a ṭha. Tu khi Kachin ram lam in kha letnet tampi a rak thleng Kachin pawl hruainak in maw? Curuangah si a sau deuh thlang ding i a thupi bikmi cu kan neh ko ding. Tu ah kan ṭanrual a ṭul. Final nauh song ṭaihpuai ah kan feh thlang. Tu i kan ṭaihpuai hi NLD lalnak ding a si lo. Aung San Suu Kyi lalnak ding a si lo. Kan ram kan ser ṭha ding si. Nation building kan feh ding. Pinlung sa chuk hlan kha kan feh thlang ding. Khami ah khan NUG nih tla khin lampiah mi pung a nei. Step 12. Tu ah hin step nga paruknak kan thleng zo. Tunah cun Min Aung Hlaing a piuk ding step paruk pasarihnak ah cumi hnuah cun democracy, federal democracy charter part 1, part 2 vekin federal democracy ngaingai kan din ding. Cutikah cun Kawlrampi tla khi a danglam thluh ding, federal army um ding. Kan Chin ram tla khi a danglam ding. Tu i a ti hlanlai i Mirang pawl nih uk chuk in uk an a olnak dingah mi uk tete an ret, Zaniat ram tla cu mi uk pahnih ah ṭhen a si. Cuti vekin uk chuk i a ṭhatnak dingah myone paruk an phuai Chinpi ne a hnuah Thantlang myone an rak kal, an rak phuai le khatin myone pakua. Khi cu mah sa lah lai sin i sin khe uk chuk i olnak dingah myone an rak timi a si. Curuangah kanmah i kupaing piah ṭhan khun kha federal democracy kan ngah tikah cun kanmah nih kan rorel ding a si. Zaniat ram i shih-yi, Zaniat ram i political aim and object cu Zaniat ram mipi nih a ngan dingmi a si. Curuangah cun khakha ready kan rak si a ṭul. Cun CDF tampi kan um i hrekkhat nih cu CDF cu myone pakhat ah pakhat um ding ti vek tla kha hlanlai mah sa lah san lai thinlung a si kha vek kha. CDF, PDF cu mah khua hman nih din ding a si. Ziang kha an rak khuanak um. Cun hruaitu a simi nih cun CDF cu mitu la ka sim kha PDF cu 1000 lai in um si ti ma maw? An buai lo pi. Kannih Kawl, Chin ram ah CDF kha, kan ram tete in rai kan nei. Khami kan phuaimi kha ziangah rek bet in tum ciamco maw? A khuin i a si. Min Aung Hlaing kan ṭawhlanmi a si kha kha. Sinan atu i Chin Khawngsawng in ti pawl nih cu an tuah dingmi cu CDF khua tla kha kei hi kan khua Bocung khua si capo in ka ti, CDF Bocung khua tla din mai uhla ziang ka ti maw? Ka ti kha si. Kha rai kan nei. Khami a dinmi kha Khawngsawng nih cu an suhsi ding kha an hna a si. Suhsi tum lo i Ziangah CDF nan din ti vek i hro i, khami chingchauh ti vek kha cu kha kha luhkhun i chingchauh mi si. Rawhlan i kha a pikpinnak si kha vek kha a ṭha lo. Curuangah kanmah te duhdawtnak in kan um ding. Kohhran te tampi kan um i kan pawng thotho si, Pathian pakhat kan biak thotho si lo maw? Kohhran pakhat lawng um ding ti kha cu fascist a si. Curuangah tu ṭawhlan i a tla kha kan tuah thei tawk kan tuah ding, kan pu pawng ding, cun goal kan feh ding, ziang khal sehla kan tha nau lo ding. Tu hi Aung Min Yi lan cawng tampi um, Karen ram ah an ṭhuat rero. Tu hi Karen ni Kaya pi ne cu Luaikaw tiang maw, Myuh Raw tiang an lak thlang kha. Cun Sagaing Taing cu Kawlin, Khayaing, Yung Saya, Kawlin khua hman a tlak zo. Khi bank kha cat ngui ting pawng ku tawng lai maw si kha maw, ban nih sin kha an ting thei kha maw, PDF pawl nih khan. Kha vek khan a sing a hung ṭha ngai in a um thlang kha tikah thatho zetin a hnu bik ka sim duhmi cu ṭong lawng in si loin kan dollar tete in tuzan hman hi CDF Zanniat ram hrangah ṭheh cio a si ti kha ka sim duhmi si, ṭong lawng si loin ti kha si. Ka duh hnakin caan ka sau tuk ding i, ziang kha sehla ka lungawi, ṭha tein ṭawhlan i a kan tel cio ding lungawi. Kan lungawi zet, thu ṭha ṭha kan theih duhmi thu roling tampi in sim tikah mino pawl, hitawk i um pawl khal in siseh, a zohtu pawl khal in siseh, kan thu kan thei ban lomi pawl tla kan thei ngah i kan lungawi zet ti kha lungawinak malte kan rel duh fawn. Tun caan ah tu, tun zan caan ah i caan hmangtu te a hleice in Doctor Ro Ding a he Mizo lam cia caan man lo rauh sawngin caan te kin pe, mizan thawn tun zan khai caan kin pe hnak ah thupha lapha kin pe hnak bumah amah hnenah tam ngai ang hnak nei sing. Cia benin kum hausa lam in rel pan ni sing khaw cia Pi Christina Kipmen khai mizan lam pah in tun zan khai amah he zing khawma ding tho a na per pawl na pui cia mitmu kham lo tenten in he caan kin pen kin telpui man bu kin lum ngai i ti khai he rel kin hiam i cia lek zo loin mizan lamah siamah i boih te khai kin tel le tun zan tu midang tun atu kin tel man lo manin cen tun zan ah Pa Zamluai Aizawl lamah um cia min khai he forhnak thu te kin reltu lai cami caan tam caan harsa rauh zing khuahma rauh a tho a cia. Cutin he tun zan caan ah caan kin hmangpui hna bumah khai tu seh kin ang tlang ngai ti he rel kin hiam. Calek zo loin lasa tu te pawl i tu seh. He bumah caan te pe in man lo rauh hrawng in tangka thu khuang tu tu i tu seh. Pa aus i karu he i nong tha bang i he a hming ko tu le pa ti ngah thlet lo cia. He kum thar dungah thei tu in ni maw lin lo he. Salai Van Uk Thawng Singapore lam in tu seh. Cen Lasa lam in Salai Lianpi Malaysia, Abigail Kim Singapore, Pa Dam Zamang Canada, cen calo te tu kinmah in tek pawl tia hang sing cia caan tam rak man lo rak sawng in hemi angah caan sawng lawi ngai caan kin pe hna bumah Pathian in ka rel cawk lo hmuifu he ning hnenah ning petu si lai hmailam caan ah khai miphun le ram caah per caan te pe petu kin i am am tu hnak ah khai ning aw te kha mawi tu am am seh ti niu he ang hnak thu niu he a com niu in rel i sing. Ti zo ah tu tangka lam he konti konti kuat thil ti hna niu he relnak kha i kawm ai khaw cami ben ah a zeizah lut thang i ti khai kin rel tu i le mipui te like and share tam deuh pe tu i law ca lo pang a vek sen kin sel lo in mi share tlawm ze lai i ca i kin ti le lio pang ca man share tam ngai kin bawn tu i law ca ca tangka lut tu dan ni niu te rel dun hnak khawm in tangka lut hnak te khuai phuang khawm hnak tu in can hong a sing kho. Ca ben a pe ci in la fing thum in la kin oi tu te in la fing thum niu thawn in can kin pe in kin oi le tu i. Oh, tu kin oi si maw? Yang, kan te para, ina ni pui nia, ka pui nia tu se lai. Te vek se, ni pui nia tu se. Tangka lutnak thu ka lang kho. A hlan te para, Singapore lam in ka lang kho. Tlangval uk tein, van uk thawng in dollar 40 kin hlu. Cen tlangval Salai David in dollar fang 10, cen Leng Thian Za Mawi in dollar fang 10, cen Leng Cung Hlawn Zing in dollar fang 10, Singapore lam in ngai sing, in nangmah te nai hla. Cen USA lam in a lut hnak kan sa lang kho. USA Vanglai RC hnen in dollar 50 dung i sing. Cen Monica hnen in khai dollar 50 dung bet i sing. Cen Pi Christina Kim Men hnen in Kawlram ting 6 dung i sing, amah nai hla, nai hla, bek nai hla, kin ang. Cen Canada lam in dollar 50 khai dung bet i sing. Kin ang. Cen tangka a khontu hmun niu niu te khai rel dun bet tu i sing. A hlan te para, India lam in thawng kho, Union Bank of India, Nem Van Nai Sang i tu i le, AC number 2, 026810100124237. I tu i, cen IFSC code tu UBIN080269 ah, ka ti kho, ti ni ka ning kin nuam. Cen a phone number a pon thil 956028085 9 a khai phone call in khai pon thil ba ti kho, ti ni khai ning rel ba kin nuam. Cen Malaysia lam in sum lut tu hmun, a ning lo tu um le sing kho, a ning ngai a sing kho. Malaysia lam i tangka lut thil tu hmun tu, BN Boy Pui Christina hnenah contract ti lai, contract number tu 0116964474 ah pon thil kho, ti ni khai, ning rel kin nuam. Cen Canada lam a paisa lut tu hmun tu Thantluang ZN Khen gmail.com ah pon thil kho, ti ni khai, ning rel kin nuam. Cen USA lam in tu Sele Zangiat Foundation gmail.com lam ah pon thil kho, ti ni khai, ning rel kin nuam. Cen hnot te bara Singapore lam in paisa lut thil hmun tu Peinau hming a hnem par i tu i, cen phone number contact hmun thil ah 81739572 ah pon thil kho, ti ni khai, rel bet nuam. Cen bank OCBC, bank AC tu 5318485301 ah khai pon thil kho, ti ni khai ning rel bet kin nuam. Cen sum le so he ram ca ca kai um tu te, kinmah sem ca, kinmah ben za ning ten, emi kin ram hrangah pe tu in, working hming in sawm bet nuam, tam ngai yang te hoi tu i. Tun caan ah tu la request nak he Seria sing kho, Canada, Ottawa City um tu, Damzama ngai a darling in, Salai Damzamang la request nak 50 in request nak um i, a la hming tu Mitthli Thawn Ka Ṭap E, ti hnak, Chinland miphun le ralkap hrang Mitthli Thawn Kan Ṭap E, ti hnak la he request nak um i le, sinpi tu, remcang cih tu le kho, kin sasa ri ai kho, remcang lai lo le kho, Thawta deuh kha chil tu man. Pa Dam Za Mang remcang um. Okay. La request nak vek sen dollar 50 thawn request nak i man pa Pa Beng in Cangtlang a sing. Okay, kan khuapi ti hnak tu i single i suah awk hnak. A request tu hei nui kho ti neu khai ning than i hiam lai a. Okay. Sorry, sorry. Ya te pona. Kan khuapi a si, kan semnak ram a si, kan beunak nun khal a si, kan lennak tual khal si. Atu ah kan khuapi cu mitthli farin thisen a luang e. Atu ah kan innsang ah hnangamnak a um nawn lo ve. Khui ah so runtu an um, runtu ding zohman an um lo. Hmuhsuam nautat in hremnak kan tuar, mitthli thawn kan ṭap e. Khui ah so bawmtu an um, bawmtu ding zohman an um lo. Hmuhsuam nautat in hremnak kan tuar, lungkuai mitthli a tla in an hna. Kan khuapi sungah ṭahnak aw a thang e, nun liamtu nitin an um, lungkuaitu kan tam sin e. Lungsung thinphang in maw, riahrum in hman lung thei lo kan um. Ka sa ve zan mangsia bang, thinvai lungmawng ririai e. Khui ah so runtu an um, runtu ding zohman an um lo. Hmuhsuam nautat in hremnak kan tuar, mitthli thawn kan ṭap e. Khui ah so bawmtu an um, bawmtu ding zohman an um lo. Hmuhsuam nautat in hremnak kan tuar, lungkuai mitthli a tla thin an hna. Kan tual len ram ruahsannak a um maw? Lungawinak zing ni tleu bang hun suak ding kan hngakhlap e. Kan hmai sun mang lamzin phorhsuaktu ding seino rual tampi dairial an cang ta maw? Siang lo cingte in an ral. Khui ah so runtu an um, runtu ding zohman an um lo. Hmuhsuam nautat in hremnak kan tuar, mitthli thawn kan ṭap e. Khui ah so bawmtu an um, bawmtu zet in leihla. Mipuite hnen le la request tu keimah santlai lo hna man nu ti hnak he nu ti le nupui ti ca khan chem lo manin a nu sawn hnak a nupui tiah keimah sal chem sal sual hnak king ti he la request tu le damzam in khai mipui hmai ah ning heo ning kun le ing. Tun caan ah khai la thawn in awi dun hnak in peh le a sing ko, la kin awi tu ten la fing thum kin awi chin le si ko, kin awi rih tui lai cani ben a thucom rel hnak thawn in Pi Christina Kim Men sawm le tu i sing. Malaysia laman la kin awi tun Lianpi na sawm ing le ca ben ah Abigail Kim in caan kin hmangsa peh ci le tuin ralring cia tu seh lai ti he ning heo kun dun i si. Lamte beng ah, cu le caan pha kin zawntu a nung Pathian min thangphat um tu seh. Satu hnak tu i sensuah hmun ti hnak i tu i. Sualai run khua niu aw, min cang te maw, tlang le mual khai rak zei, hlan bang kel maw, van vung tik phu mei ro, ti min niu thun zong te, chin lai song in kai na van thiam thlau te. Khua le ram nuam um khai, cing hiam cuang, sen khua van tlang nia, um lai niu ca, san thin khua hnua tiang, kin to tlang le, Kon keng hleng khai thin sung hal dunia ngau. Aw, i sennak hmun, Lairam khuapi, van hmun nia, hlan bang na hmel mawi, sun le zan in khai, Lungnuam tu seh, thin song in na ben ṭeu i in na khai i. Lungdun siang la, sen in tuan i na ngai e. I sawm lai rual aw, hmun cak te, tlang le mual khai rak zei, hlan bang kel maw, van vung tik phu mei ro, ti men niu thong zong. Chin lai song in kai na van chia lo te. Mi khua le ram khai, chin hiam chuang lo, sen khua van tla nia, um lai niu ca, san thin khua hnua tiang, kin to tlang le. Aw, i sennak hmun, Lairam khuapi, van hmun nia, hlan bang na hmel mawi, sun le zan in khai, Lungnuam tu seh, thin song in na ben ṭeu i in Sen khuanu na ngai e. Aw, i semnak hmun, Lairawn khuapi, van dunia, dan bang na hmel mawi, sun le zan in thei, nun nuam tu seh, thil song na ben ṭheu, i itnak thei i, lungdum siam lo, i sen hmun khuanu na ngai e. Lungdum siam lo, i sen hmun khuanu na ngai e. Tuna i sa tu hnak tawn na ko i ing de hnak lai ti. Mitthli thawn lungkuai in ka ping Bawipa, kin lingsa hram law Bawipa. Sum le saw hlir hlah i kin ram cak tu kin daih i, kin miphun in na vumei kin sual hna, kin lingsa thiam law Bawipa. Kiang rau hlah mei ko seh kin ram neu ah, Bawipa nang in kin bawm law. Aw Bawipa, in ning hiautu, in zam hram hlah law maw Bawipa, misual in mah te. Na ko i maw Bawipa, sunglawinak te la ruai ben tu tiang in, in san hram law maw Bawipa. Thiang rau hlah mei kin ram ah ko tu seh, thiang rau hlah hli kin suan seh, thiang rau hlah ruak kin si in kin ram cak ve seh. Ping le tlang cang cang ah na hmel lar seh, he kin lei nun san tawp tiang. Mi hmuahhmuah ca lungthin tha suahnak hmun, tiang nei ram cang tu ve seh. Aw Bawipa, in ning hiautu, in zam hram hlah law maw Bawipa, misual in mah te. Na ko i maw Bawipa, sunglawinak te la ruai ben tu tiang in, in san hram law maw Bawipa. Nangmah hnakin deitlak zei um hlah e, he kin leilung pui vum ah. Kin ram ca nangmah ian i deitlak um sun Bawipa. Kin nunnak zungzal suai kin au hna, kin lehsa hram law Bawipa. Kin ram ah na phan hnak le na dei kulhnak te, ni bangin tlang hram seh law. Aw Bawipa, in ning hiautu, in Ngaisam hram hlah law maw Bawipa misual kinmah te. Ka ko ih maw Bawipa, sunglawinak te la ruai bentu tiangin in can hram law maw Bawipa. Sunglawinak te la ruai bentu tiangin in can hram law maw Bawipa. Naih hna ang le. Ok, la pakhat pe fom ting maw? Ok, tunai i satu hnak tu, la a lettu he Peter Raih. Lunglampui hai ru ti hnak maw? Ru ti hnak tu tur can ca ngai hlam a ru. Ok, tuna he ti bang lai kin let sa tu khai amah he Peter Raih i bum khai a ngai. Tuna he, jami neu ning sai a sa rel rawang maw? Lian fang in lin lo, samcaan le nengneng le zongzai in hul. Laklawh ai dim lo ti bel bang, he leivum minung cen mah yan nung ai khuasa in leng thil lo vi sing ti de bang. Daihkop rual thawn in a hiam nunnak leng tuhnak, kai ve cen maw mah le kin i lungvai. Thin suih ve hnak ngawn nei, thinriam nun pakhat in tuh ve in te. I khal se lai cang suak thil lo, caan khat khat ah hmun khat khat in phun khat khat ai thu man in khel deng iau. Um ban lo hnak dinhmun hnawm tian hleng te ngawn, tun lo ca tian rin in ngam hlah. Kut ring hnu thiam tun rel dai aw. Lunglampui ah a nawi ru bek i, lengnu thawn pehzom dun in bawngsia tu dinhmun cia vi. Pangta am le daih thu man hrin den thei nun hai haw tian daih mit vai va lo. Lungleng thei ngai. He bang ngai aw bai bang la, taihber ve hnak pakhat ngawn in hlum ta nge. Zongza in zai zing nawn lo, thin nei bat hnak lengah bawn suak duh tawrel hnak sia tah lon ti cang te. Nei ve ning maw ti in kai zom khal ling, i co ve fang ngawn ning bawinu um lo. Kut rin hnu thiam tun rel dai aw. Lunglampui ah a nawi ru bek i, lengnu thawn pehzom dun in bawngsia tu dinhmun man hrin ben thei nun hai haw pian dai mit vai va lo. Ang zel in le hla. Ti zo ah la request hnak pakhat, rel cia sing kho, ralring cia thil tu in, cami kinpi Christina Kip Men in thu kin rel le kho, cami ben ah la request hnak niu siar ri ang. Salai Zaniat hnenin Damzamang hnenah dollar 50 Sirsing Nun ti hnak la request i le ti zo thucom rel ben fangin ralring cia le tuin cami he la request nak pakhat dong i sing. Lesen papa bengin ang hnak la tlang a sing. Tun caan ah khai tun thucom, thucah com, thucom rel nakin caan pe a sing kho, kinpi Christina Kip Meng suam rih sing, veksen papa bengin caan tlang a sing. Hello, khunpui unau te, ning veksen in ta thleng in kut ning aw la lai i um mun tu. Tipui kam i le Clearwater cia tunzan bazar kai fan a zi 6 dung in hleng tu a kai na pui le lai vum a bei pui vum a lo zeng kho tipui thuan thum bei tu kau rau hang tu lai le khai a peng a um le cia. Motor tai dun fang he lampui hel hmun um nawn na hang ka rai pik in i tang le cia khoi hnual i man i ngai thiam ti lo. Pu Ro Ding a thucah he ngai hiam ngai na pui i kham lo leng kho. Ngai nga lo i cang deuh i connection tlawm niu hnua tai to le. Pu Ding a ka lo cibai che, kan lawm lutuk. Ka lawm e, ka lawm e, kan in hmu thei a. Tun hma tang reng reng hian entawn tlak hruaitu i nia, i pa tang tawh hian, rin lo takin hmanni pawh siammi te pawh hi hotu niin ka hmu te kha ka lawm a. Tun hma tang hian i pa hun atang tawh hian vawiin ni thlengin hruaitu ṭha in nihna hi i ti lang reng avang hian Lalpa cungah le i hnenah hian ka lawm tak meuh meuh a. I thusawi te hi a ṭha em em bawk a, i rilru put hmang te hi a ṭha em em bawk a. Keini Zaniat fate hruaitute ho hian entawn tlak tak hian min kaihruai i niin ka hmuh avang hian ka lawm em em a ni. Lalpa in awmpui zel che sela, hruai zel che rawh se. I farnu te pawh kha Lalpan humhimin ram hruaitu ṭha tak niin lo hmang zel rawh se ti hi ka ṭawngṭaina lian ber le ka duhsakna a ni e, Pu Ding, ka lawm lutuk aw. Amen, ka lawm e. Tun hma pawh ka fanu te kut a bawk te mi kha Delhi rei lo te a pawh i zei sak ta kha ka fanu te na theihnghilh ngai lo a, Pu Ding a hi, Doctor Ding a hi a kut a dam si a, ni khat khat a ka va leng ang a ti reng a nia. Kan lawm reng a nia, kan lawm lutuk. I thiamna te nen engkim hi i mipui tan hian i peisatna zawng zawng hi i mipui ten kan hre reng a nia. Keini Zaniat naupang te hi tiang a min enkawl te pawh hi kan lawm lutuk a, hman zana i sawi te enge, camp chhung thleng pawh a lo chawm tur te i ti te pawh hi keini Zaniat fate ho hian kan theihnghilh miah lo ang, kan lawm lutuk. Zaniat hi chu kan sawi le sawi hnu, mifing mi ṭha ṭha awm mah sela, politics lam a kal tur le hruaitu ni tur te hian, kan lo hniam deuh nge, nge mahni te a awm duh nge kan nih ti hi ka hre lo a maw, politics lam hi kan ti vak lo a. Tuna 88 hnunga kan hriat tur chu Pu Liannothanga leh Pu Rozathanga hi a bikin a nia. Lar miah lo a sum leh pai a support tu hi chu Dominic Hrangpum kha nia maw. Chu chu tam tak chuan Sena tiin an hria a. Mahse ni chu a hming hi lar vak hi a duh lo a, a chan chu nu leh pa te, chhung leh khat te awm huna a duh duh a zin thei hi a duh vang hian Pano kutah vek hi a dah a, Pano hian a lo hmang char char a maw. Chutiang khan hemi pathum hi a bik takin kan nei a, chuan kan backup thiam lo kan tiang chu anmahni pawh hi a boral thlengin riang takin an boral a, pawi hi ka ti khawp mai. Chu chu tunah hian kan fate hi an lo harh a, tunah nang hian ti hian min kaihruai leh a, kan lawm khawp mai a, chuan kan fate an ṭang tak tak ho hi ka lo lawm lutuk a, ka mittui te pawh a tla ṭhin a, ral aṭang ka thlir ṭhin a, ka hriselna ṭhat lo vang hian eng vak mah hi ka join thei lo a, mahse hmanni khan hei kan fapa Bawi Cin Thang bawk khan eng le khaw le thuanthu te hi i hre bawk sia, min ṭawiawm ve rawh tia. Kum 22 chung thusawi tawh lo, sushi chauh rawl mai kha chu sawi tur pawh ka hre mang tawh lo ni. Mahse, i thusawi aṭang te hian vawiin te pawh kha thu tam tak hi ka ngaihtuah chhuak leh thei a. Hei, entawn tlak in ni ang bawkin vawiin zan chu Dawhai le Mahamei ti hi thupui takin ka sawi duh ve a. Chu chu thiam lo tak le tling lo takin ka sawi a, chuan in hi Hualngo mipui te chungah lawmthu hi ṭawngkam thiam lo takin ka sawi duh bawk a. A chhan chu Hualngo camp a kan naute lo luah luh hi Hualngo mipui te pekna ti chaw le ti hi an hmang an ei a ni. Chuvang chuan Hualngo a kan chunga an ṭhatna hi kan dam chungin kan theihnghilh lo vang. Chuan i hre tho a, keini Zaniat rama Zaniat in ti ho hi chhak chhuak kan lo tam ve lutuk a Hualngo hi. Ka pu te ngei pawh chhak chhuak tho an ni, an thlah tak tak chu. Neirel, chuan Lerngo, Rangul ti te hi chhak chhuak a tho kha nia, thuanthu thui tak kan sawi chuan, mahse kha te kha chu en lo chuan ka sawi thei tawh lo va. Chu chu unau reng chu kan ni tho a ni, Zaniat le Hualngo hi chu maw. Chuvang chuan tunah hian i inti lang a, Hualngo mipui ho hian Zaniat hi kan unaute tak tak a ni ti hian min kaihruai avang hian ka lawmthu sawi tlawm takte hi min lo pawmsak turin ka ngen bawk cheu a ni e, kan lawm tak meuh meuh e. Lalpa in awmpui cheuin kaihruai reng cheu rawh se. Malsawmna tam tak dawngtu hnam puak ni rawh se tiin Lalpa hnenah pawh ka hlan bawk e, ka lawm e aw. Chuan Zaniat pawn in zawm lala. Pu Dinga khai ling tun tu ling ing Zaniat pawn. A vek sen ling lam kha tam sawn tu ding ling tu ing thaw. Chuan tun zan tu thuanthu te khai mi zan lam rel fang kha a sau ze fang a phalo leng ko a chom thei tak a rel ing thaw. Chuan mi zan he i kam u rau ngai le i pong fia lo liang lo te kha lo um le. Ning per hnak ti tu khan a per hnak ti a suak liang lo ka um ing ko. Pu Sui Khara network in bawn ruai hna te kha ning per cia hna NGO paisa tam ngai lut tu hang man in network bawn ti hmun khat niu in bawn du tlang kin ti hna kha in na tin lo suak liang lo eng ko tun zan ngan i kam buat thei lo ngai. Tun zan a thupui ngai in i rel thiam hna tu tam ngai na pui le. Mi tuai kin rel hna bangin Zaniat ca 88 hnu ah naingai in lut tai Chinland hrang tu roria harsa ngai lian ti in lo i maw. Kin Lian Hau Thang le Hrang Thum hna mi lian tam ngai um i kin Chin mi a ing ko. In a pui le ani te he ram le mi phun hrang ah tin a naih hang ni niu a naih siah ma tu. Pa Pu Lian Hau Thang khai cia, kin Hrang Pum khai naih siah hmuah hlu in cia ding le hnuata fang in he lungsia kul hnak tu mah te tlang tlang kha buai tu nia tian harsa ngai a, fel ngai a kilkhawl tu tu Zing Cung sawn ni, Zing Cung le Sui Khar te sawn ni maw? A buai teng le zeimaw thu la tam eu a suak teng a fang in Zing Cung tu Nagaland ah um i a Kachin ram ah. Kho. Cami tu com niun rel a sing kho, i rel hiam hna sawn tu kin mi hmasa te um lai fang in ṭawiawm thiam lo. Pu Ro Za Thang khai tek a tu tlawng sia rori mi fim ngai. Ca Bawm ngun Bawm bang te, Zaniat mi nai pawl tu na bawi sawn te khai in ko a kul sam hna ni niu ca sumpai ni niu teng ka Bawm tlang te na pui le hlawhtling tian tu rorin he support pen lo kin cang eng ko ca mah te lala khai ca, backup dun kha thiam lo hang. Ca ca mifim te sawn a lar ngiau hang eng ko a buk a ham pan tu na pui man khai backup dun kin thiam lo manin. Ca man tunia tu kin Zaniat mipui ten he na thupi ngai a ca hiam na tu tunia kin fate pawl in thingkung niu bir pani hang e, thingkung niu a ci niu hla eng ko tun tu a hnah niu tawt pani hang. Ca a hnah niu tawt hna he sik lio le ca fon lio tu lo he kin thupui ngai hang le. Zaniat mipui ten kin fate khua hmuai tunia ah Zaniat miphun tin a ding panai Hualngo kin unau te in it ngai in kin bawm hnak ah kin te pawl in fon kio tu le a hnah sik kio tu le misal hnak in ti tu lo ren tlang a sing i ti he ning sawn ti hiam i ti neu khai kin ben taw ben tu ra sing. Kawl paw te, zuva te pawl in ai tu lo in kha ren tlang a sing ti he thupui ngai in tun zan ah kin Zaniat mipui te ning sawm i hiam hnak ber i. Tun hlan ah a cingtu um man khai a kilkhawl bawmtu um lo mana midang a kin kilkhawl sa le tunia tian ah tu ca ang kul tho thong kho, um lo ta hna kilkhawltu um lo, pai lio le thi lio ta hna kin tu kilkhawl le ca khang hlar lo, khang hlar lo le tunia tu a um hang kho ca. Cami tu miphun pui Chin level a i bang pan Chin level in um ta le tun tu Zaniat ram hrang rori tin kin fapa te, kin fanu te ning mah tun sang ei. Te ning mifim mifel ni niu in ci niu kin cing sai hang i si kin ang nga nu le pa te pawl in maw. Ca ca ning ma khai tun hlan bang in i lo in tun in pan in khat le khat dom dun thiam te. Tui lai pakhatnak kin sat sa kio a tluk kio, kin tul sa kio a tluk kio kha pakhat tho tu. Ca ti rori in ca pahnih pathum in khai bum tui. Ca fang in, tun in khai thu a suak fang in thu tam ngai tu zan a pui. In a pui le proof te kha bawn cuang hang kai ma he Covid ta i or ta i ṭawn kai ngai manin ca ca. I ben caan niu fang ah, tha pen ha dong dong tu ca Facebook dong dong a ngan de ve men ma eng kho ca. Ca manin tun zan a thupui ngai ni i rel hiam nak tu Dolan Yi le Mahamei. Mahamei he kin thupui ngai. Mahamei bawn thiam tu. Kin nai ngai i au min tu hna kin tu Mahamei nai kin kul. Ca ca tun in kin fapa Bawi Cin Thang in khai tu se tun na kin ralbawi zani kin tu pa bial tin ko ding ko kin khua tu naupang ni upa a. Pa bial in cia Mahamei a bawn a bawm hnak a ngen hnak tu tu nai Hualngo kin unau te maw. Cia fang in cia kin ma Zaniat le Zaniat khai, tlawm niu siatsua dun hna ni niu kha thu za le. Cia mi hna khe thinlung fim le fel ngai a ding ten thinro hna kin lang mai. စည်းရုံးရေး မဟာမိတ် huinga. Sawm sala sing i CNO ai um tu kin Zanniat fate thin ro tu lo i sing, thin sau ngai in ko tu i sing. Kheta teng niu a um man kha ani te kha midang thawn a kop man in cia. He ni, he mi a um na pui i si kho, Zanniat i si kho kin Zanniat ram hrang ah ling tu ngiau i lo maw? Tia sawm tu kin kul ngiau tho tho. Ani te tu tel hiam lo hen, kin lo tei lo hen ti thinlung lo ngah nei tu lo i si. Cia mi kin au men tu hna keng khoma a mei nei rual pui pha nei thupui yo. Cia tu nin khai cia ai su tei kin neh tu le kin luvum a kin fon tu tio ti he rel kul an ling i sing kho. Cia te kha ral bangin i ta hnakin he fim ngai in kin ṭansal duh hnakin ko te ka sing. Ral bangin sik tu lo eng ko pongkam niu te he ralring ngai a sing. Kinmah khe tar te zong he kin hiam fang kin huat suak a Facebook lam a lo pong tai tau tu thudang tu salai. Ningma mino kin u sang tu te ni niu tu ning pongkam lo ralring tu ngai. Cia fang rualpui pha a phoih dangdang Tidim te khai in, a Kawl te pa khai in, mahamei bawn tek tui. Mahamei he thupui yo. Mahamei tam nai le sing ko au min sin sin eng ko kin kul kin sam caan fang thazaang nei hna ke tun khai rel kul lan ning man khai hmui sim yau pai ngi nau tung kue ti hnak te pawl he mahamei bawn hnak te pawl i maw. Cia tunin Hualngo te zeitluk in fimi te fang a mahamei bawn cia e. Tuni Falam ram kin sik fangin Hualngo ram le Zanniat ram kau ber i kho cia. Mahamei thiam yo ni te tu cia mifim pha pha ka nei cia maw. Tuna kin ho tu te cia. Fate bangin kha kin si cia. Mahamei a nei man, a thiam man in he tunin he unau suapui rori in kin awh le kin kilkhawl hna, kin bawm hna ki maw. Cia kin fate in khai ning man kha sok thiam sawm thiam. He tunin hna niu kin tawt i hang kho ang kul bik. Ning man kha ling thiam tu i si tun. Uro dingin kin tawi awm ve le. Cia ning mateng kha zuam ve len. View tu kha tam bik te kha ling thiam tu i si. Cia kai le kho. Mi voi pong thei ta hang a. Thup kha thup lo pong bo hna te puan tlawm niu tu um eng kho pung eng pawl cia. Amah te tlang tlang tu rel lo tu hemi he. Media a thupui dan he maw. Tunin zuk khai tu nei lai eng kha i Facebook a khai um tu um tu in. Human day right o hangin ko thu rel e. Cia cia, Kawl te doctor te pawl a tlawm niu lai mi nu pang pawl sik fang a tlawm lai pongkam ti duh dan hak he. Kin CWO ai hotu pakhat in tinpia tu rori i ti eng kho. Cia tinpia ve le tu leilung pung pala Thailand lam a um te kha phone tu bing lio i set tlang i hang thin ro tlang ro hang eng kho. Cia manin he media lam le cia khe bang a phueh si ni niu ai tlawm niu hmai un chet te fang he pakhat le pakhat rel dun sak bik hang le cia view tu a tam bik tu le. Thuan thum han te nga pong sut so ta hang kho. Amah te a thu don don a media hlat hliat lo na, news a te kha hlat hliat lo na te pawl le. Thu don ni ti na point pakhat mi zan a rel in hi tu i si. Kin pa ber Lian No Thang he ama thu a suak hnak i lo i a suah i ti ning rel hna cia mi hrimhrim kha mi tam ro ko i ha. Cia mi tu kin rel tam tu lo i sing le. Ina pui he mi mahamei a phuai niu he phangai in fet ta te ka sing. Vakok te kha sawm tho tho a sing. Tuai tho tho a sing ko. Mun khat i talan kai mahamei tu. Zeiman te fang kin Zanniat kha te rori tam sawn te ha. Cia Halkha te kha kin ral veng lo eng ko ke ta tel te pawl tu a ngai ngai tu chongkhua tu kin khai mi phun phun cang um e Tidim te kha kin ben bial pa. Kawl kha um yo pawl eng ko Kawl khai. Cia yo te pawl um bial hang le chongkhua tu cia mi phun phun cang hang cia a pong kha roi bial a pong tlang tho hang eng ko cia. Basic tu kha mi hlun a ding tlang hnak ta hang eng cia. Tlawm niu he amate khai a fe dan cia bang tam khai kin mahamei a dah kul. Cia he Mipi nai na perte kin ralbawi te pawl in kha thiam kul tu eng, kho che he mipui te in kha ling thiam kul tu te na ni he ning rel i he ni. Cefangin ang thu le kin cawimawi tu hna pakhat ah Lian No Thang le Hrang Kung te pawl le hlanta um Aizawl te pawl in Christian, Zanniat Christian Fellowship ti he ding ong le tu nia khai, cemi ni niu te he tu nia khai phatrau siklak in um, Delhi lama kha siklak in um, cemanin he kin hlanlai um hlanta te pawl ai lo bawn hnak te vuma ang thu rel si ngai an a hlei cen tun nia ah kin Zanniat fa te run ci phangai ning cing thiam hnak ah thazaang a fim in rang ngai a mer ben tu he tu nei kin ding bangin he tai USA pertu te hlei ah mipi nei a pertu te he Pu Ro Za Thang a ci kin hla sa hna hi. Cemi he ling ten ni si maw ling lo kha. Pa Bial le tuna Thang te Laizo Canada i um tu he Pu Ro Za Thang a kin ci niu kin hla sa hna hi. Pa Bial tu Bible tlawng kai in buai nga le Mirang pon thiam ngai ve. Cia Thang te tu Lai thiam ngai in Mizoram ah tlawng kai le tlawng in pha Catholic tlawng a kai a Mirang pon te kha thiam ngai in cia buai te kha lang in cia um ma ne. Kin Zanniat fa niu te Aizawl ai um pahnih mi lak a tel ben tui te na kha kin piu su piu thong sa i ci niu kin hlat sa cia. A ci hlat hna niu pahnih he tun nia kin mer sa tu a tel i thang a. Zai tu a hoi te fang UN tian fe pui ve i maw meeting ah. Cia fangin cia ani te khai mi a mit kau ve hang kin fapa te pahnih. Cia tun nia he mer ben ni hang ni te khai in ko kin rinsan hang ni wa um ve. Cia in a pui le cia mi te kin Ro Za Thang a ci niu kin hla sa hna wu ma tu nai Bawi Cin Thang te he Nau Lian Mawi te pawl pa he lama kai news a ning hmu kai to te heng ko ning tang tlang nan cia tu na Peter Ui te pawl pa kai in Tahan lam in bai lo a tang tlang le kin pastor te tian khai in cia tu nia Zanniat pawl he kom tu le mi bang ben tu a dai tawk mer tlang le tun tu a hna niu tawt pani ha. A khang tu kin sam e ha. Cia man i ang ngai. Cia cia a per fangin pakhat le pakhat minung tu kin ruat dan niu bang lo fang kam cu khai um thei na pui pa dun tu veng lo e sing. A ngom ah tuna direct in kin kam cu fang khai phata fang ruat ca, sorry, ze nang na ruat dan zei bang i pa. Kai i ruat dan cia ti kho dia. Rel kawm tu le in kho a pha suan hna ka fe tlang tu hna ke thiam tlang a sing kin khang so tu sin sin i hang tun tu. Ram thum hna hleng kin fate mi fim ni niu kha tam ngai ning nai hang. Cia pakhat niu he bang ram hrang le mi hrang na per fangin he kin Zanniat fate kin keng de lo hna niu ning fui hiam lala hna tu thin sau tlang a sing i. Minung tu thin ro lo thil lo i sing. Na per kin cawl am le kin daih sa ze fang tu bibing kio pong caan kha um thei ciang bang fang khai khat lam tein ling sa dun thiam tu le ngai thiam dun tu. Cia fang thin sau tek tu ngio. Upama ning rel i hiam hna tu ning ma kha ling tu si. Daw Aung San Suu Kyi he amah personally in sik sing la ei su bang ben lo na ki kho. A buai nga nak te ka. In a pui le nai ngai i a per fang zai thei lo ralkap fa dung dung au tan cia ro ten pha te ma kala phi ma kong ne kong ma tai to hau tlang i ha. Rom ro bul lo amah te a sin nan pe na ti pe eng ko. Cia he gaun song pawl sei ta thang. Cia tunin zing cung khai kum he mua na per le kin unau te pawl a dai lo te zing ek ka zing uico hau thliat lo. In a pui le amah quality bang he tun Laimi ah kin har ngai i kho. A thin sau dan a ti khan ben dan. Ram a it man in ram patu a dai le dollar ye a i man. Ti khan ben ro i kho kai to a ni ka tin ling i. Tun nan tu ling ve lo. USA hleng fang in zeitluk in gaung song gaung pi tai te fang kai bang rong ra cha a inn ah zanvar Mizoram tlung tu ing thil kua ta sem ti man i fa niu te makeup ni niu dai na nau pang ta hang. Cha kua tua he zanvar sushi roll ven mong e. Thleng. I iang me rong te i pai sio. Kai maniu som mang ti kai. Som lai na chol te. I rong ai na pakan te kai som se. Cep tluk tia na gaung song kha. Cafang ah a hlawhfa ni niu ten tai tawk in hau tu. Rim pun dah tu. Som sio tu nem niu pon tu. Cete pawl he. Sik tlak kha ngeng ko. Ca nai ngai i lamin te a si yung i a feh teng hong in thei. Tai tawk ka soi tu rek ka tu koi ning koi hiam lo i ko. Meeting tu rori ram na paisa ba u ngai in, chawl ngai in feh. A nupui na per, innsang na per in tum in feh. Bawm lo in ma. Na pui koi veng tu la. Pai lan tawng la. Na pui sekpiat om, sekpiat bul lo. Feh thau thau. Feh thau thau ka tun nia kin ram kin mang bang fang in farah bik a leng win tu tian in rel tu khai um rek khat in tu a i le i lo tu tun tian proof lai lang tun nong niu a i ling hna ka ring neng ko. A lin win tu pai le Kawl cui zah ten khai minung 200 lo tu le khan tin lo man 200 peu kha nai lo man in, CNF member tu bangin dollar 800 ning pe sa ang kho ko tu le a lin win thil tu i le ne cha thil tu i ti ning tlawm ze man tin ti i ti thu he tu nong niu a media i ti man ama ku zing chung pon dai lo eng kho zo tu lai. Cemmi dinhmun a ding fang rong ai pha nai lo le, te u te phu ai tian in zan zai um na pui khal ko tu nia hau dek lo fang ni te thin ro chong lo ama te na per tu a ka. Ca bang pan Zanniat te kha kia he chung kin thu leng ko. Kin Zanniat mipui ten zei bang kha kin hau tu se, kin unau dang ten zei bang kha kin hau tu se, kin tum ta na tu zei tu i tia focus ngeu tu le lam he peng tu lo feh cang ro a feh tu tia he kin pui ngai ti he tun zan ah ning ca i hiam i ma i famkim lang ka lo i ngai thiam tu i ta. Cafang in pakhat niu kin Zanniat fate hmuifu kin co tu hnak le kin hlawhtling tu hnak kin thupui ngai in ning ca i hiam hna tu pongkam sia hmang hlah sing i. Zanniat mi te tu Pathian ring i sing ko. Tu nai Kawl te pawl kin si fang hmuifu co tlak lo tin ko te. Nga lo nga li si kai hmun a kha ca pa. Nga lo ma koi a lei ti. Ca bang pong kul bul lo eng ko. Cafang in Laimi kai hin tam hom a sik tu lei. Sik tu lei ning ma kha thlir. Thlir tu si kai man ha kin kai. Zai hom a technology lam kha ning sang, ning nun kha ning chak, min au tha chak i si ai. Sik tu pan i lai. Tai in ta hmuah hmuah lakah kin Laimi le kin sing ko kin gaung sang le kin nak per tu te lai. Tawk a ha. Tawk. Kachin sik tu i. Zai kong kha a gaung sang soi tu bul lo tawk. Sik tu pan i. Kon maw zai kom kha soi tu lo. Ana dai tok an thliat lo. A sheli ten khai online ai minung ten khai. Karen te khai in chepa. Kaya te khai in chepa. A gaung sang he au meng i ko. Um him ngiau. Soi bul lo. Kin Laimi le. Dai tok in hau, dai tok in soi, dai tok in tawng i si ngai. Cemmi mi zia he Zanniat mi a nai pa si. He Pathian hmuifu co lo na kin hmu kai mai hmu na. Kin gaung sang te a famkim lan kha kin lungkim hna le ko kin man niu personally niu in rel in hau kin hiam kha hau a si nge. Mipui lin ah lo mualpho ruai tu lo i si ko online ru na ma kai in ko. Ani tu ca ti ti tun. Hemi i si a khai Bawi Cin Thang nak per ca, Bawi Cin Thang tu ca ti ang, ca ti ang tia. Ha mipui a ling tu a ti tu na bon tu na. Na lungkim la le ko direct ri ama Bawi Cin Thang na phone in ko tu rel tu. I lo vem. Ca bang pa in Thang te na pen na ning lungkhim na le khuati a marau ri na messenger in ton tu in lungkhim lo. Cutin ti deuh si le i dai bang ti tu. Mipui lin in lo ngah maw hluk dun mai, rel mai, kin kaung sang te, kin na per tu te. Bawm ben lo in kai rel tu lo i si. Hau tu lo i si. Che he kin ben top niu in tha pe tu, tha ke, tha pe thiam lan khai, hau bul lo, maw hluk bul lo, dap niu a um he, che he a bawm tho tho i si. Tun hna na khai, Rosa Thang khai i tu se, kha bangin, che bangin ti. A ngai ngai tu mifim bik i khomo kin lak a tu. Kin Rosa Thang he, fim bik. Ina pui le a hming lar tu bang ra, lar roi thiam lo i sing tho. Kin Zaniat te tu. Ca hlan ai kin uk, kin mifim te Pu Ro ding an kha kin rel sa, miphun dang kha kin rel sa kai lo te. Sun ceu rori kai in kin Mazanian min tu cawimawi thiam pa sing maw. A thi hnuah a hlan nung te kha tia Chin mawl a mawi rauh a cawi sang tu tu. Zahau Falam yu ne ai Falam me yang ha ti hlawn ceu lam khai in kho Zahau te pawl Ellen dai Falam yu ne ai lunge pawl a tangka khon le bawt sai ang kin Zanian min bawn pha ling lo. Che hi kin hlan ai kin voi hnak ni niu teng kho pakhat le pakhat tia cawi sang dun kin thiam lo hna. Tun kha he Peter Wick kha nai sing kho an ku leo tun tu Peter Wick kha an thiam deuh hang sing kin tu tet rau hak Zaniat te heng kho. Ca tun tak hna kin rau sin in kin mithiam mifim te khai sawm te ka sing. Pastor Thawng Cung in ani tu Pathian thu a Zaniat tho law tina Facebook bawn bangin kin khai naingai i lama khai tu se lu hnu i lama kin naingai i tin ha tu ya ram thu pui rel te to lan khai khe in sung sa ne kha naingai i ti mi zan ta ta ro ding kin rel zo hang kho. Cha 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 ma nen cha kin Zaniat in sung sa nga khai cha cawimawi dun du thiam a sing cha bang pan kai khai Zaniat fate tho law ti he he Zaniat pawl in kha pakhat khat he phei chi he bawn ve si lai. Kin dai dan ni niu kha ngan thlut thlo sing la kha pha bik eng ko tia niu khai kha tuna CDF tia dollar ji i lo in khai thu for dun hna niu te khai i bawn le ti la dai dai ngan kin tu niu in khai ko cha kha pha ngai. Sia Thawng Cung in cu Pathian thu hrang tu tin kin baw sa cha ta teng fang in he nai he mi le ne kai i lo fang cha mi phei niu um fang in he kin mifim teng khai thu lai ni niu kin hla sa cha ta sung a tu in khai ngen thil tu eng kho tu na, kin mifim hlan ta te tun la lawng te kha nai lai he i si mifim kha ang kho cha. Le ne kai a i lo fang in tu cha kin slide fa ong te khai tun in tu kin tel lo na pui man kha kin ping la ra kin upat ro na kin war bing na te khai kin tel pui thil tu ni ning ka sawm le a sing kun kho cha mi mun ni niu khai in cha te kha lo tum le ai si ti kha ning for i hiam eng kho. Cha tu nai he mi tu pha bik i man in cha rai ze chan khai mang mang kho tun hua khai rel le sawn a sing kho in kho tam ngai. Thu i rel lo le he mi i ruat lo he rai ngai hang kum 20 vum i khim lio eng kho. Cha man cha, keimah khai tlawm ni tu tan shi te te. I pong suan la te bang khai ngai thiam tu i leng kho. Ning dai bang ning rel thiam lo na khai lo i ling thiam tu lai tan shi te le mi zan in pan tlawm ni u thianghlim pan roi i cang eng kho cha man cha. Tun hua kha tampui i thinlung a suang hna ni niu te tu ning rel riang kho tun zan tu cha, he hmuah in cawm roi ria sing maw ning, na per tu te Asia lam te pawl ka pumkhawm tu te kha um le a fang in ning kho cha. He hmuah in cawm riang kho i pong thiam lo hna te kha ning man i vom sa tui le kai man ha ka mi fim fim mi cak cak ning tam bik ha i ang ro ha. Cha cha tunin, ro kin hlup hna, Ro Za Thang lo ro kin hlup hna bangin tunin tu he minung kha kin tam ro ha mi fim ram thum hna hleng ka tek kha ro ka hlup dun a sing, zir dun a sing, let due kho me pawl ban zong fang tung kho. Ling bul lo te khai. Ning ti liu a amah te zia niu a tia sing kho thu chun ro ro kin fate pawl he kami piu su piu thong te ka sing. Cafang tunin kin mipui te hnena i ngen hiam, Zanniat Land pui ai i ngen hiam hna tu kin fate in tun nia ci niu kin pawisa le a hna niu to thang manin ning hiau niu in ana kin siksa mai. Ning hiau ning Kawl pawl kha fon roi keu mai. A dang niu kha kin loisa keu mai. Kin ram hrang i kin fate in a per fang in tu a per hna ningma in bawm ta lo kha tun nia a cawl ngai a a tang hna. Hemi thingkung niu khang fang a thai ai tu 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 Zanniat ram um minung te. Midang in ai tu lo. Mikhual te kawi in kin man pe siang fang he niu ai tu ve ti fang lek ai. Camanin cia han niu in tun kin fate in a thi le a sa thawn in cing hnak niu he kilkhawl tlang a sing i kin ben tawp niu in mizan a rel hna bangin hmata ber a ningca i hiam lala hna tu paisa in bawm ben lo in kha poi lo. Hau ma i ning hiau niu in ana per hna ke hau ma i ti ning ngen i hiam sa. Naih tam io kul lo a hleng caan niu le a cawl ngai fang ning si hawk kung niu ai si hawk thai um in kha aya ning cawl ang ro kai le zei le nei lo he niu tang ning duh awm ti niu in bawt sai sila ani ta hrang a ang bik tu hang a tam kul bul lo. Tanphia pakhat niu um kha he kha si niu hrang pa ang e ai ning hiam awm tin lo pe tu hra mi ning hiau niu in paisa tam roro hlu tu he a kul in lo i it hna daihsa hna aw kin fate kin ram hrang ai na per tu te ti makphik pum niu nai le ko he makphik tang ning duh awm rong me tu in tin in lo pe tu i ti he Zanniat Land sung ai um Zanniat tit khualsim ngawn tapong vek sen Zanniat Land sung ai um mama he ning ngen i ti he. Tun zan hmang ah ca i pong sual na te um le kho lo i ngai thiam ti lo kum 22 sung tan chi tin hnak niu ma ni ning ko balhah ngai tu i santlai lo ngai man kho lo i ling thiam ta hram i lo. Pathian in thei. Okay, okay. Ang ze maw? Pi Kim Ben nangmah neih hla ti zo ah pakhat kin sawmtu hna khe pumkhawmtu na zik khoi dum niu lek man hang manin khuata sawn ah caan na pe sal tu in khuatun zan ah ca na pong nga lo hna niu te he 10 minute 10 dung niu in he kin ralring sa tu cia lo ti ngen dun i sing. I le kho tu caan ah tuntum tu la sari lo in kunen le vitamin dawt lo lo a sing. Maw? Ca kunen khai a sing, vitamin khai a sing ko ca a kum rai bik nung tu in ca. Tun tu la sari lo in zei khai ta le mipui te lo kin lik thiam tu i caan ce pumkhawm cu tu i manin Aizawl lam ai um tu Pa Zamluai Thang a thin sawng ai Zanniat hrangah a kul hna le a pha ti amah a ruat hna. Caca thuthup phun cak te he it hnak in kin rel tu man cia papa beng in vai cak tlang a sing. Pa Zamluai Thang na sawm ing. Ei, tam ngai ning vu ma ang hnak na ing. Ei, keimah lam in he i sorry ngai. Zeiman ti fangin kinmah Aizawl he mi tua kin pi in khai kin rel zo. ZCF ding awng le tunah 2024 February ni 5 ah ZCF i nawn loin ZCC, Zanniat Christian Church ti hnak nei ai. Tun ciami Zanniat Christian Church ah he nipui nia he zing khawm, sun hnua khawm, zan khawm tin khawm vei thum nei le. Ceta zing lam nazi 11 khawm ah he pastor in he sermon tu in caan i pe ve manin caan he tem neu i tight deuh i ti neu tiah i lingthiam sah tu he ning hiau ning nge ning cia lo selai tu a tong tian rori tel i hiam na pui a cia sermon tu caan nei ma ning ti neu khia hmusa in i lingthiam tu in ning hiau ning ngen hna king. I kin hlanah thu tam ngai za zo i sing le tunah kin pa ti nga sing le kin nu Pa Ro Ding le Nu Kip Men tein thuhla tam ngai kin rel i le nu le pa tein fate he kin uap fangin, kin huap fangin bu kin lum ngai ti kia a com thei berin ang hnak thu rel i hiam. Tunai ning kin huap bangin a tong tian ah nu le pa dinhmun ah dingin ning fate he kin op tu, ning kohlim hnia, ning hlazar hnia ah om tu he lungkin muang ngai ti neu kia rel i hiam. Kin Pa Ro Ding in khai Zaniat pon tu tam sawn ling i ti man, Mizo pon in khai rel tu ti selai, Mizo pon tu, Mizo he, Mizoram ah he, tuna he kum 18 om ve hangin le amah te bang tluk in tu pong thiam ve tluk dinhmun ing, amah Mizo ten khai Zaniat mi ti ling lo tluk in Mizo pon he thiam ve hing le i, kemi he a thiam ti hnak i ta hnak sawn in a pong thil ve ing. Kemanin Pa Ro Ding khai Mizo pon in khai rel tu lo hangin mi tuai i rel hnak neu he kin tunzan caan ah nu le pa dinhmun ah kin uap hnak vum ah ang hnak tam ngai na ing. Nu Kip Men in tu tam ze i ling thei lo, ka in tu ling ngeu ing. Mi tuai a thuanthu rel hnak hmuah hmuah te he keimah Aizawl ah i om hnuah i thuanthu cang hnak i ti neu khiah rel i hiam. ZCF a ding pan fangin khai kai khai om awng zo ing. Kemanin Aizawl ah i, zeiting a sing, a cang awng hnak Zaniat issue thawn i tu seh, Chin issue thawn i tu seh, keimah he tam ngai, zeiting a sing, Aizawl ah i om ve manin ni tuah ah Nu Kip Men in kin nu berin Aizawl dinhmun le kin Zaniat issue Aizawl ah i kin permer hnak te tam ngai kin rel zo i ti neu khiah i rel bet i hiam. Cule tunia caan ah heti banga mi tuah kin rel zo banga i online ah hetia ram hrang, miphun hrang ti ai kin kong hoitu te le mipui te tunia caan ah kin vek senin kin nu bera kin rel hnak thingkung cing a cia a mem pan i hang. Cami a mem neu khiah Kawl paw te, me te, sum ar te in ai tu lo hnakin a ren kin kul i ti neu khai kin rel i le cita he thuruat pha tam ngai na i sing, mino te in kin per vo i ka neu khiah tunia caan ah online song an a ngaitu i tu seh a pertu kin vek senin hemi thingkung kin cing hnak a mem neu he a ruan song neu he a ren tu a kilkhawl tu he kin per vo i cami a mem cia hnak kilkhawl loin ti neu burh loin nung roi lo le sing khaw a par a thai hmu duh lo i sing. Camanin hemi he kilkhawl hlen le sing khaw kin ram ah par ngai khaw thai ai khaw a thai he kin man ai tu lai i sing ti neu khiah thu hmai hoi in rel hiam. Cun tunia caan ah i rel hiam hnak he caan le tam nei lo manin i subject he zeiting a sing ram le miphun kilkhawl ti hnak thu he thupui deuh in rel i hiam i. Cami ram le miphun kilkhawl tu ti fangin zeiman kilkhawl kul. Zeiman in tunia caan ah kin ram le kin miphun he a kilkhawl dinhmun ah hleng i sing ti hnak khai kin vek senin ruat cia zo i sing le a ruat duh lai hnak khai um i. Zeiman miphun he kilkhawl kul i ti fangin miphun tam ngai he tunia caan ah miphun pai tu khai rel pha, hmu pha um i sing lai siar le sing kho. He fangin mi hrekkhat tu miphun um na pui ai ram nei lo khai tam ngai um i. Miphun um na pui ai ram nei lo um i. Ciaman tunia caan ah kinte tu zeitluk mi bawng pha, zeitluk mi van pha i sing, ram nei i sing, miphun nei i sing, pon nei i sing. Ciate he tunia caan ah kilkhawl tu um lo i le khaw, tun hnuah kin ram khai pai ai khaw, kin miphun khai pai ai khaw. Ciami ram le miphun kin pai fangin tu Pathian daihnak khai i tuh lo i ti khiah rel i hiam. Ciaman tunia caan ah leilung vumpui kin sik fangin keimah level in thu i ruat de hnak he leilung vum ah minung te he zaran in mi pathum in khan i, mi pathum in khan le cami mi pathum ai subject pakhat hnak atu minung te kin khuaruah hnak khiah mi zaran ti nga sing. Mizaran umi, mizaran ti hnak tu zeiting a sing tlangleng ve, tun nia khai mi na per le per ve, mi bawn le bawn ve, mi ei le ei ve ti pawl le mizaran in dah ing. Cia fangin mizaran hnak ah zeitia sing cung deuh, mifim deuh ti nga sing. Mifim deuh. Cia ten he zeiting a sing, thu ruat dei, thu a ruat ai, thu a rel tlang hnak te. Cia fangin a pathum hnak a tu mifim te in pathum in keimah in i khan hnak umi. Cia mi he mizaran ti ai pakhat hnak ah i rel hiam hnak tu zeitu i ti fangin mizaran te in tu tun dinhmun, tun nia ai kin dinhmun i lo in tun hlan ai a liam cia caan ti nga sing. A liam cia caan ai kin naupang lai ai panpah in i tu seh. Kin tawk cia hnak thu le la te mi tuah ah kin pa ro dingin pe le zut salang kho. Khuan thu te tu history tu kin lingkul ngai. Cia Nu Kim Men in khai kin rel zo, kin a hlan khuan thu te. Cia mi te he kai in tun nia caan ah cia mi te thu ruat, mizaran te thu ruat hnak i rel hiam hnak sawn i lo i kho ti neu cia i lo ling thiam sa tu i mizaran te in tu a liam cia caan ai kin yaya win ti nga sing, kin um dan te i rel in thu ruat tlang in titin he thu he a liam cia caan ai thu rel i ti neu kia hmu ing. Cen a pahnih hnak a tu mizaran hnak a fim deuh te in tu tun nia tun caan ai kin leilung vum um dan le kin um dan te, kin nuntu khuasak dan te, cia fangin i tun lai ai thil a hleng hnak, a cang hnak te he mizaran tah hnak ai fim deuh ten he tun nia caan ah thu ruat. Kai titi bang pa in i tun ai kin thil hleng hnak mizaran tah hnak a fim deuh te in thu rel hnak kia tun nia caan ah keimah in pahnih hnak a dah ing. Cen a pathum hnak a tu mifim deuh te, mifim ber ti nga sing, mifim ti nga hang sing. Mifim ti hnak he a phunphun umi le. A tuna doctor nga mifim te le, Bible doctor nga mifim te le, leilung vum politician mifim te ti te hnak tah hnak in kai i te hnak tu i zei ti nga sing. Tuna leilung vum ai minung te ai kin idea te sawn he rel i hiam hnak i doctor nga buai nga te mifim ti hnak i sawn lo in a mifim te in tu zei tu ruat ti ti fangin tun nia tun mi tua rel zo sing, a hlan a liam cia caan ai thu rel tu um, tun nia tun caan ai thil hleng hnak thu rel tu um. A pathum hnak a tu tun nia tun caan ai kin thu rel hnak te hmangin hmailam ah vision, kin hmai ai thil hleng tu hnak, kin hlan ai thil hleng tu hnak, zeitia sing, i a cang tu lai hnak ti ngang sing maw, thil he a cang tu lai hnak neu he thu ruat tlang i ti he hmu i sing. Cemanin he mi tun nia caan ah kin ideology, kin idea ah kin ruat tu hnak ah mipui te a ngai tu ten khai tu he songai live ai a tel tu ten khai tu seh. Tun nia caan ah nang he mi point pathum i rel hnak song ah a kon peng ah tel pa si ti he kin mah lala zawt dun in thu ruat kin kuli, thu ruat tlang a sing ti neu kia sawm i hiam. Cemain tia Kawl ten tu zei tia sing, a nakat ti na lakat a hleng tu lai hnak i cami he mifim te thu ruat hnak te i cemanin a vu tun nia pathum i rel hnak te kia kon dinhmun ah ding pa si. A liam cia caan ai thu ruat thliah thlo tu i aw sim. I lo le kho tun lai ai thil hleng hnak te lek ruat i aw sim. I lo le kho hmai lam ai kawi tu hnak a nakat kin a hleng tu lai hnak ai leilung vum a hleng tu lai hnak thu ruat tu i aw sim ti hnak neu kia point pathum neu in rel i hiam, caan tu feh vet bo i le. Cia fangin cami kin rel hnak ah i cami pathum ah kon teng ah tel pa si. Kon teng ah tel pa sing, kai tang kon teng ah tel pang, zei tu ruat ve pa ing ti hnak kia kin mah ṭen neu in zei tia sing continue in ruat peh tu in kia ning sawm ing. Cen a pahnih hnak a tu zei tu rel i hiam i ti fangin ram le miphun, ram le pon miphun ti hnak kia mi tua tu a kilkhawl thu thawn pehpar in i tun nia ah Zaniat fate in ram kin nei hnak neu khia kinmah in kilkhawl lo le sing khaw tun nia caan ah hmun dang lam in kin kilkhawl sa in kin uk le khaw kin he ciami caan ah thin ur tu tu i sing. Ciami caan ah zei khai thu ruat ben nawn lo in mi sal ah cang ai, mi hnia ah kun ai, mi ruai hnak hmuahhmuah na te khia a per tu tu le i sing ti khia tun nia caan ah i hmu hnak i. Ciaman in tun nia caan ah nang khai kai khai a hrekkhat te tu ram song ah kin te lo ai, kin suak lo ai, kin sulphum lo khai i thei. In a pui le ciami thu tu kin pi le pu, kin papa, kin nunu te ai, kin sulphum hmun, kin khua, kin ram a i man in tun nia caan ah nang Zaniat ram song ah om lo, kai Zaniat ram song ah om lo na pui sing khaw pervo a tam ngai he na i sing ai, tun nia khai per bet ko i sing. He mi neu khia kin kon kon kin hleng tan khai tu seh, kin ram le kin miphun hrang ah kilkhawl tu he kin pervo i ti hnak khia i rel i hiam i. Ciaman i tun nia caan ah kon tin kilkhawl a sing ti hnak khia pakhat hnak ah Aizawl ah he kin Aizawl ah tun ah lawlaw se Aizawl ah om man in kinmah dinhmun tun ai kaimah khukrun te in tu innsang nei in nufa te thawn a om liang lo fang in amah te tu kinmah te tu kin pai la. In a pui kin te sin fa te tu kin Zaniat pon thiam nawn lo, zirh nawn lo fang in kin fate ah tu miphun pai le pon nei lo ah kin cang tu i. Cia i bang thotho in Aizawl dinhmun i teh bang pah in hmun dang ram dang ai a hleng tu te khai i tu seh, kin fate hmun ah pon hlup lo in, ro hlup lo i le sing khaw tun nia caan ah nangmah na pai lo hman in khai na fate tu mi pai ah cang tu i. Ciaman tun nia caan ah kin fate he ro pakhat hlup kin kul i ti khia tun nia caan ah a rel i hiam. Zeiman ti fang in i pon thiam lo na na tu a kon ti bang in kha kinmah lak ah hmun khat in thu rel in tai tlang in thuruah dun ti hnak khia a har ngai i. Tun a khai Aizawl ah i zeitia sing khia kin Zaniat ram song va, khualai lam in tlan hnak i ing ti le vangva te, vangva te um le amah te vangva family, Zaniat vangva, Zaniat family tin khuai si nei le in a pui kin pon pakhat kha thiam nawn lo hang le kin lak a tel thil lo i. Ti ang neu neu khia kin hmu fang in, zeitia sing ram le miphun kilkhawl tu hnak ah pon he a thupui zia rel i hiam hnak i. Ciaman in tun nia caan ah nupui pasal nei lai lo te khai um, nei zo te khai um i sing le. Ciaman tun nia caan ah ram kin hleng tan khai tu seh, kin sulphum hmun, kin semsuah hmun, kin te hmun, kin pupa khua le kin pupa pon neu te khai tun nia caan ah kin nu le pa te in pervo na i sing ti khia rel i hiam. Cia fang in i hnawta ber ah a tam ze tu lo hnak kin ni kung chuk deuh lam in khai rel ang khaw. Tun nia tun caan ah heti bang ah Zaniat supporter team ti, cia fang in rampua lam in Zaniat People Organization ti, ramsong lam in Zaniat Land Council ti, a phunphun in, cun Delhi lam in khai tu seh, ram dangdang in Zaniat Community ti, i lo le khaw hrekkhat ten Zaniat Christian Fellowship ti, hrekkhat in Zaniat Christian Church ti in ram cang cang ah pawlkom neu neu um i hang sing. Cuti bangin ram le miphun ittu Pathian in kin pe ai, kin suak zian zo fangin tun nia caan ai hemi pawlkom neu neu te ai thu kin suak hnak le thu kin rel hnak hmuahhmuah tu kin goal pakhat tu Zaniat ram song i ti khia tun nia caan ah kaiman i hmu hnak i le ningman khai hmu tu te ni si. Kin goal ber tu ram song i kin goal thun tu hmun tu maw? Ningmah kinmah USA ram ai om tu i tu seh, India ram hnih hnak te khai kin om i tu seh, cia mi he. Tun nia caan ah heti bangah thazaang suah, naih hnak suah, fim hnak suah, kin caan te pe ai thu kin rel thliah thlau, kin rel thliah thlau hnak te khia kin goal pakhat tu kin ram le miphun ram song he i kin hmuitin hnak, kin hmuisung hnak ber pakhat i manin tun nia caan ah kin ten per thliah thlau, mer thliah thlau, kin tikcu caan naih siah te pen per na pui sing khaw. Kin ram song ah pertu ngaingai, pertu diktak, thinlung it hnak nei a, ram it hnak nei a, na pertu ram song ah nei lo i le sing khaw, tun nia caan ai kin goal neu he a song ah thun ngah lo in goal sumpua lam ah thun ngah le sing khaw, neh hnak co tu lo i sing ti khia rel i hiam. Cia i manin tun nia caan ah ningtang tun nia i USA i maw, Canada i maw, India i maw, kin pawlkom ai thu kin rel hnak menma le kin pawl thu rel hnak menma ti lo in tia i ling siam sa ti lai. Thu kin rel hnak te ti nga sing. Thu kin rel hnak te in ram song ah activity zei tian bawn ben i sing. Ram song ai kin goal ber ah he zeitu tian goal thun ben pa hang sing ti neu khia ruat awng ni i si maw? Kin ram ah khangso hnak zei tian hmu pa hang sing. Kin ram ah zeitu hnempui hnak tian hmu pa hang sing. Keimah khia ram song ah kum Aizawl an i tlung hnuah 2014 in i tlung le 2020 ana ting tian kum 6 song ram song ah inn le lo nei in um ing. Tun nia khai i inn le i lo um lai i, ina pui kaiman he kum 2 song a hlum hang man cia inn kha lo rop khai lo i thei hang, duh tlak lo khai thei i. Ceti bangin na kin per fangin cia mi zeiman ram song thu rel i hiam i ti fangin ram song ai minung um te, ram song ai na a pertu te, tun nia a ram dang te ai kin vision ber te hmun na khia ai su te tang i ti fangin ram song ai khua te neu neu ai minung kin tang hnak te tu zohsuam dun hnak le nautat dun hnak i lo in khua midang hmun ah, khua dang ah, ram dang ah, miuh paw ah hleng ben lo. Cen fim hnak in kon hleng lo. Cen i lo le khaw i u le nau hmun dang ah nei ve lo mana, ben hmun tlan hmun nei lo mana, ram song ai a tangtu neu neu te he tun nia caan ah rampui, ram song hoitu tu in khia, hei tia sing, minung rinsan tlak ngai ngai in na per bentu le na pertu nei lo hnak khia tun nia caan ah kin sam ngai in hmu ing. Cia i man tun nia caan ah unau kin ruat tlep lo fangin kin goal kin sung hnak ber ram song lam ah full time in na a pertu he tun nia caan ah pumpe bentu om aw sing i. Nangtang ram song tlung rori in a ground rori ah, a mipin rori ah na pertu in ruat hnak nei lo le sing khaw tun nia caan ah kin thurel thliah thlau hnak le kin support hnak thliah thlau le kin vision kin mang te khia, kin sun mang te khia ram song ah a tak a na pertu nei lo i le sing khaw tun nia caan ah mi tua ai kin nu in kin rel hnak bang pa in sen rentu rori, khuambirtu, thilri velhtu nei lo le sing khaw kin ram tu midang me te lut in, ramsa te lut in, zuva te lut in kin thingkung bir hnak kin ei sak ri khaw. Cia i manin ram hnih hnak a kha omtu te khai tu seh. Cia fangin i kin ram song, Zaniat ram song ai om lo tu, Kawlrawn lam a maw, Falam lam a maw, Halkha lam a maw, Rangoon lam a maw, cen Delhi lam a maw, India a maw, Zokhawthar a maw, a titin a phunphun in kin ram song hrangah ground rori ah na per bentu om le sing khaw tun nia caan ah pumpe nun nei kin kul i ti khia a rel i hiam. Cia mi pumpe nun nei lo i le sing khaw kin ram ai kin thingkung cing hnak neu khia a thli nai khaw, ti kha kham lo ai khaw, Hiatin he a hnah te kin ro sa in kin voi sa ai khaw, kin thingkung tu kin thi sa tu i ti khia tun nia caan ah keimai i hmu hnak i. Keiman tun nia caan ah kin te he mi tua ah politik nai ngai i thawn pehpar in thu tam ngai rel zo i sing, thu tam ngai ling zo i sing. Ciami kin thuling hnak le kin thurel hnak te dinhmun in kin ram tung ding tu in nang le kai song ah lut in na per kin kul i ti khia ning sawm i hiam. Ciaman in tun nia caan ah kin te heti bangah kin bawn thliahthlo, kin per kin mer thliahthlo te hnak te khia a thai a par hmu tu kin daih i le khaw nang khai kai khai pum pe hnak nun nei tu kin om kul. Biafangin sumsaw thawn support tu om kul, fimthiam hnak thawn thu le la thawn support tu om kul i bang pah in pum pe in kin ram khia tun nia caan ah au thil lai sing, a au tu dinhmun a caan khel neu nei lai sing ti khia tun nia caan ah rel i hiam. A caan liam te hnua hnua fangin tu au ngah le tu lo i sing khaw, kilkhawl ngah le tu lo i sing khaw ti neu khia rel i hiam. Zeiman ti fangin ciami rel i thin ah i om hnak tu zeitu i ti fangin kin ṭawlhai i ti nga hang sing, kin revolution khia kum hnih kum thum feh, kum thum hnak feh pui hang a kin bil in zatlang zo i sing, mi tua kha kin rel zo i, ralthu lamah 60% lai tu kinmah mipui kut song ah om zo ti te kha rel hnak te kha um. Ciaman in ciami ral kin neh ai kinmah khua le ram a tung ding tu hnak mi tua kin pa ro ding ten khai a structure te a phunphun te kin rel zo hnak khia tun nia caan ah kin te in Kawl pon zong in a kong ṭhe khaw vut lo le sing khaw kin ram he mi kut ah hleng tu khia siang tu lo ten kin i man in a hnawte ber ah i kham hiam hnak tu citi bang pah in i ram khat hnak, ram hnih hnak, ram thum hnak hleng te in kin ram a ṭawng rori ah support dun in na per i le sing khaw tun nia caan ah kin per hnak, kin hmui sung hnak pawl ah khia feh tu in cia keimah in i hmu hnak i le keiman in ram khat hnak, ram hnih hnak, ram thum hnak ai om te kha i tu seh. Ram li hnak a tu van ram dian om tu hang maw? Keiman in tun nia caan ah online ai a ngai tu te kha i tu seh. Zoom song ai a teltu kin vek sen in kin ram, kin miphun, kin pon, kin lai te kin tung ding tu sal in nang le kai pumpe nun, mi tua rel hnak bang pan sumsaw lek a i lo a, a song a krong rori ah pumpe nun neitu om kin kul i ti hnak khia tun nia caan ah hemi CDF Zanniat ram supporter nei ai tu rel tu hnak i sawm man kha tam ngai ang ti ti neu in tun nia caan ah i rel hiam hnak tam ngai om na pui. Hei ma kha caan nei lo hang ning ma kha a ngai tu te khai ning tham tu ze hang man keimah tun ah i rel hiam hnak a tam ngai a hrek khat bang hma lek rel lai le cetin caan he kin tam lo hang man in tun lo a khai rel bet hnak te kha nei le a sing khaw ti neu in tam ngai tun nia caan ah heti bangah tu rel hnak tu kai zei khai fimthiam hnak nei lo, neih siah kha nei lo, heti bangah thu rel hnak tu caan te i pe ve man khai tam ngai ang i le hnata ber ah keimah lala a hmusa ber ah mikset tu hnak na pui kai kha miphun dang deuh man a hnata ber ah mikset hnak lingruai dun hnak introduction hnak neu ning nei ang khaw. Kai he i ling lo tu khai om tu, i ling tu khai tam sawn tu, keiman in i ling lo tu te hrang khai introduction neu hnata ber ah ning nei hiam. Kai he i nu le i pa he Locom khua suak veve, Locom khua suak veve i. Cutin Locom khua suak ai, kai tu Locom ah i suak lo ai, Maihol khua sawn ah i suak i le. Tiaman kai tu i Locom le Maihol te ing a kop ing. I nu le pa Locom, keimah tu Maihol te ing. Ti neu khia i suah hmun, suah ke hmun rel hiam. Nu Kip Men in tu ling tu i Maihol lam khai khia fe nu lai maw ti ling lo, sumdawng lai a tu khel tu dei. Tiang neu neu a thuan tu i hmu fang in ni te he hlan lai chawng khua in Maihol a tu zan hnih ca maw nge? Nai za sung. Nai za sung hlun a lum te tlawm, Laitlang vak i hiam rau ne. Nai za sung he i naupang lai i len tu i, i cawi tu i. I, ti neu in he keimah he Meihol ah i suak le, tun nia tian Meihol ah i inn le lo neu kha nei lai ing. Tia, tun tu Aizawl ah. Tia tin tia, let salang kho. Meihol ah kum 18 tian. Tia tin tia um le. Kum 18 i khim fangin he keimah Falam Lungpi ti nga sing, Falam hiang ai Lungpi ah i agriculture tlawng, saipiu i tlawng neu ah he, saipiu i high school neu he ben ve ing kum 18 i khim fangin. Cia mi saipiu i high school i agriculture high school i ben fangin cia kin ram he ralkap ukhnak i lai manin kai khai Mizoram ah tlan in um le cia Mizoram lam sawn ah na per in um le Mizoram ah kum 14 i um hnuah fangin Kawlram he tingsing sui ah kai e, cia hnuah NLD te kai in cia tin cia ram te he a zia hang manin cia ram le miphun i it zia kai tu ram song rori ah he i lu phum tu he tun nia tian a i khuaruah i ramdang a lu phum tum lo i keimah tin sulphum mun zan i ram rori ah i manin cia 2014 song ah fangin cia ram song ah tlung salin inn le lo te tung ding salin um le cia i um fangin i um hnuah ah i nang khai mi in cia phun 10 ong, saipiu i phun 10 ong pakhat ve high school te na ben ve a, Lai khua te cia ti um men ma tu a cang lo i ti le Falam ah CNF sipuai zung he Doctor Za Hlei Thang hoha hnakin phuan le cia ta he zung soi kin persah tu i ti le Doctor Za Hlei Thang nung lai ah cia tin Doctor Za Hlei Thang te thawn Falam CNF sipuai zung ah he kum 1 le thla 2 he CNF ah na per awng zo ing. Cia ben fangin a cia tan tu Pu Zing Cung te, Doctor Sui Khar te tu cia a ling cia Doctor Sui Khar kha cia amah tu a doctor ngah hnak tu Riksan sayawan na pui le amah tu nai ngai i sayawan a cang i tun nia caan ah kha kai kha saipiu i tlawng ong na pui le nai ngai i lam ah khai lo lut pah thai tiang neu neu i cuti si le cia fangin i kum 1 le thla 2 i per fangin cia kai te nufa te thawn i man cia i Hingchiang i te NCA len hma te le thu hang manin cia kin he sport tu he nai tam ze lo hang manin i zeitia sing lawmman neu te he kin pe lo zian zo an um fangin cia kai khai a zeitia sing per ben nawn lo hang fangin cia i na dang per sal le Falam thotho ah i hemi Roman Catholic ei sponsor hnak KMSS Kayuna Foundation ti hnak ah NGO ah tuna Falam ah khai um lai hle. Cia ta khai thla 5 song project, thla 9 project na pui le thla 5 lek per ben ing. Zeiman ti fangin thla 5 lek i per fangin project he i ben hlan pa hia cozah na khai siau la la le cozah ten cia saipiu i ong na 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 tu ti le cozah ten i kau la la le tin cia cozah na per a suya wan than saipiu i a agriculture department ah he i hmata ber tun i per hnak kum 4 tian per le he ya thu tu phi tu hang ve le Min Aung Hlaing in kin sut siau sal le tun nia ah a Mizo ten a ek ngai a e le to ti bangin cia Aizawl ah i thleng lai si, CDM lut in Aizawl i thleng le sal hna ki ti neu kia a keimah ai tula com neu i se lai ten tun nia ah Aizawl ah tu a Kawlram ah tu lah kha neu te thawn na per a cia Aizawl ah tu tun nia ngah tun nia ai tun nia ding tia tin ai neu kia hmun dang in kha ngah nawn lo hang manin na a phunphun per in tuna Aizawl Zanniat Christian Church ah khai kohhran upa secretary per in he tuna Aizawl ah um tenging le titin a tun nia i dinhmun tlangpui i ling lo tu um fangin ti neu kia a keimah lama hal hnak i lo in i ya yo in neu kia a nu kip ve men kha rel ve man kai kha rel ve in ko i tia neu kia tun nia keimah i nangmah in kan hmang se zing cu Papu Lian Nau Thang ah ai si ta kin Zanniat pa kha thing ru tai ta fa thin ra ze le kin ngaw mawi le kin ram mawi roi tu kin ru tai ta ve ti le na u kau tun rau rin ti le a Papu le a pong tu cha ti hang tu i le e lo Papu kau ting kho ti le cha zing cung kau nanmah Zanniat pa rori si wal ka nau. Yang, yang. Nangmah pa ni bang hang si cha. Nangmah kha na mawi bang. Tu tam ngai, tam laksawng in i thurel hnak te, thurel sual hnak khai om thei, pung sual hnak te khai om thei. A tun lo a khai rel caan ngah le sin ko. Tam ngai rel pha. Nei lai bialing le a caan i pin lo man i lo ling kam tui lai. Tetin tun nia keimah i thurel hnak te hmuah hmuah tu introduction neu in a kha mang kho. Ning vek sen nei la tam ngai ang. Ti neu kia hmata bera i um se lai. Ke na ngai. Cha ling dun thak sing ai ang kul ngai. Tun ma kha tel bang pio a se he kin phapan na sawm tu pio i bang. Tu bang ngai ngai kin rel si nang ma nai ta maw. Lo ang ve sawm tu om hnu lam in tu caan nei leng kho. Tel tu ngon in keimah he nufa nei man cia, keimah i perhnak lek a i tlang kin i man cia, caan pe ben lo de cia, i har ngai i. Caan pe ben hnu lam in tu kai tu he mi tu full support 100% a ram le miphun hrang a na per hiam tu pakhat king ti neu kai rel hiam. Nangmah nei hla. Ok, nangmah nei hla. Pa Zam Luai Thang, kei tu Zam Luai Thang ti pui ling le cia Zam Zam Niat maw? Nangmah nei hla. Tun lo caan ah khai he. Tun le the a tawp nai lo a pan lai sing. A pan lai tam a am bawn tu lai man cia sawm dun le a sing ko. Kin um hun bang lo in khai kut ong zom in kin per thil tlang hnak ah per tlang tu i sing, per vau nei sing. Ti he thu tawp hnak thawm in ang thu sel dun i sing. Le mipui te kha kin thlir tu cumi deuh man la fing khat tin kin awi tu si lai. Cemi ben ah tangka lut hnak kha tam rau zau a rel tun caan kin cem deuh man he peh dun vual de sik le tu com rel. Cata tangka lut hnak sei niu te sirai kho ca ben la fing thum a peh peh in he la thawn in kin awi le tu in caan hong sing. Hanta bera tu lady first. Nupang Abigail Kim Singapore lam in caan kin mang, caan kin pep ṭeu tu in Abigail Kim request a sing kho tun ṭum ah cami ben ah Singapore lam in thotho in Pa Van Uk Thawng caan pe le a sing. Peksen Papa Vengtlang a sing. Tuna i sa tuah hnak tu Hing Dinden Lairam ti hnak lai. Mawkin Lairam hing dinden niu, fing le tlang ti fim niu luang hmun. Papa rimhmui zil hli in zuan, paneu phun cang zai hla mawi sa. Lai mi no dawn, in cawi sang tu bawi ki za in, rinsan tlak le zuamnak nei in, leivum ram in leng hmun cang ah. Laimi unau hei dun hlah sing, khat le khat bawm dun ten nga sing. Miphun thleidan dun um lo i, lungrual neu bin leng tlang a sing. A suang a sing Laimi no dawn, in cawi sang tu bawi ki za in, rinsan tlak le zuamnak nei in, leivum ram in leng hmun cang ah. Satan zawlnak zu le sakia, in siatsuahtu fai le vangin, Pathian thutak in nung a sing, leivum var ruai tu tu i sing. A suang a sing Laimi no dawn, in cawi sang tu bawi ki za in, Rinsan tlak le zuamhnak nei in leivum ram kin leng hmun cang ah. Thasuang a sing Laimi do nawn in cawisangtu Bawi kiza in rinsan tlak le zuamhnak nei in leivum ram kin leng hmun cang ah. Daih hla ang te. Ok, cave ko, kin sa, kin caan sa tu lo na kin ke buda sing ko. Thang, aku ngai, san. Atlanta, Larin American lam ai lut hnak, sumsaw, sannak in nei tuing. Ni aw fiom. Ai le ko. USA lamin pa Thawng Zelen te innkuan hnen in dollar 100 dong i sing, tinak mah te nei hla. Cun Doctor Ro Ding nga te hnen in khai, sang in khai dollar 100 dong sal i sing, tin amah te nei hla. Cun Joseph Lian te hnen in dollar 50 dong i sing. Cun Salai Thuangla maw la request nak dollar 50 dong sal i sing. Cun Ken Lian Mang hnen in khai dollar 50 dong i sing. Cun Khim Rem Mang hnen in khai dollar 50 dong i sing. Cun Joseph pa hnen in dollar 50 dong sal i sing. American lam in dang sawm ai tu si lai. Singapore lam in a lut hnak um sal i le, Leng Cung Hlawn Zing hnen in dollar 30. Cun Leng Bawi Hnem Zing hnen in dollar 30. Cun Leng Then Hnem Par hnen in dollar 20. Cun Sui Hlawn Khim hnen in dollar 15. Cun Leng Tuan Sung hnen in dollar 15. I le, te bek sen pathum ko ni patu se. I le ko, tan sau tu lo nakin tangka khon hmun rel bu ti tuing, India lam in Union Bank of India, hming Van Neih Sang, AC number 2, 026810100124237 ah pehtaih thil, tangka hun thil i, then phone number tu 9560280859 ah contact thil i ti khai, nuam. Malaysia lam in tangka lut thil hmun, BN Bawipui Christina, contact number 01169664479 ah contact i kho ti khai ning kan nuam. Then Canada lam ai paisa lut thil hmun tu Thantlang ZNK@gmail.com ah hun thil i kho ti khai ning kan nuam. Then USA lam atu Zele Zangiat Foundation@gmail.com lam ah ti kho. Then hnukum bara Singapore lam in paisa lut thil hmun, PayNow hming Hnem Par, phone number 81739572 ah phone thil. Then bank OCBC bank account number 531848539001 ah hun thil i kho ti khai ning kan nuam. Online ai sik tu vaccine tu se, i ṭhalai puite, in bang lai caan ah, in neih hnak, in sum le sawn in khai, na ram hrangah, i ram hrangah, fangkhat fanghnih kan pek tlang ah sing i ti nu sa bet nuam, tam ngai yang ci mawi tu se. Mi tualam ah kin hai hnak la request nak si, Sir Sing Nun, Nun ti hna sa zo om. Salai lo, salai lo le ko. Salai lo, salai lo, salai lo. Request nak la hlan tan, cami he satu se lai ca ben ah, la fing khat ṭen in maw la fing thum a dang in peh salai ko. Tin he thucom rel hna com niu hmang ah sing ko a tawpnak lam. Nazi 3 nung kin khim ruang lo hang man in a tawpnak lam ah kin nong tu hang man. Sir Sing Nun ti hnak la request na, a la request tu he Salai Zaniat ti le la request tu hnenah ang hnak thawn in papa veng in cang tlang ah sing. Okay, tunai satu hnak tu Sir Sing Nun ti hnak la tu i le la thu neu pha neu in lo ngai tu ria ro i lei. Tai um lek te le a sik tu te hmuah hmuah khai. Maw. Khuapui ri le ruah a tlok caan, na sum tual rawn zalampui, na caan com neu song ah, Sir Sing neu bang lungthin nei. Innsang ca le khuami leng ca ti i, aw cungtlak Jesuh zirhnak bang Sir Sing Nun. Innsang miphun hrang ruatnak thazaang hmuah suah i, mah ti pennak ṭen ah pervo hlen suah i, Sir Sing neu bang neih thazaang suah in pen tlang a si. Mual le rawn ka nei sakap tu, a kap hnak sa in tlunpui u le naute hnenah Sir Sing neu bang na kap hnak sa zong sawmtu. Furpui ruah le tisia zuang kel tu i, aw cungtlak Jesuh zirhnak bang Sir Sing Nun. Innsang miphun hrang ruatnak thazaang hmuah suah i, mah ti pennak ṭen ah pervo hlen suah i, Sir Sing neu bang neih thazaang suah in per tlang a si. Caknak tlam le tlawm kang rual in a rin ngai zei bang khai. Lungrual in zawng tlang, Sir Sing neu bang lungthin nei in na ram hrang. Tumtah hmuah ram run in pui hleng tian i, aw cungtlak Jesuh zirhnak bang Sir Sing Nun. Innsang miphun hrang ruatnak thazaang hmuah suah i, Sir Sing pennak Sir Sing neu bang neih thazaang suah Salai Lianpi maw nang peh thil a si? Na aw pit meng lai si kho, hong leh tu law. Thei tu seh. Famkim lo neu he thilri khai CD thil de lo kho. Sa ma khai. Ngaithiam tu in ning hiau ning nge ning. Salai kin pu tuah aw ngai. Tuah aw ngai lai tu i thil lung awng ti lai ke. San pakhat nei lam lo na si ding kin vai. Lim lo niu a sal kin cang. Pui kap khat hrang. Thin le chawl, caan le bo. Hannak pakhat um lo. Farah le milian nak thihnak. Fetu in sui khua ram mawi, daihnak khim mun sunglawi, leivum ai hmang thil dei kham den hlah e. Vanvum hlir in cuan nang khaw, thil aw zat le. Song tiwa i Bawipa umnak vancung khua ram nuam. Semun khua ne a kun kun ram kai na tlun kai. Sualnak phunphun thawng zai ang. Siam chun zong siu hang. Hatu lam ngon thu um lo. Lai ciang lim rel cia zo. Nisuah in nitlak tiang thim kar lo le. Feng sui khua ram mawi, daihnak khim mun sunglawi, leivum ai hlawm thil teng i kham ben hlah e. Vanvum hlir in cuan nang khaw, thil lung aw zat le. Sung deuh ah i Bawipa umnak vancung khua ram nuam. Sual hnoksak ciang zo, mawhtuk cawk kuan um nawn lo. Sual man hi ruah, vun par bang var ruai zo hang. He leivum nunnak ah thingram pha pakhat um hlah. Pathian kut sung pan nunnak taknak khi. Fetu in sui khua ram mawi, daihnak khim mun sunglawi, leivum ai hlawm thil teng kham ben hlah e. Vanvum hlir in cuan nang khaw, thil lung aw zat le. Sung tiang ah i Bawipa umnak Leilung ai ton thil tein i kham den hlah e. Van bung hlir in chun ngang kho, thil lung aw zat le. Zuang tiu ngang i Bawipa um nang mun, vancung khua ram tuah. Sala lang mi tuai i san hnak hing din den Lairam te hnak i tui le, Sia Sawn Thang tuah hnak lai tui. Mawkin Lairam hing din den niu, fing le tlang ti fim niu luang mun, papa rim hmui zil hli in zuan, maneu phun cang zai hla mawi sa. Hla suang a sing Laimi do dawn, in cawi sang tu Bawi ki za in, rinsan tlak le zuam hnak nei in, leivum ram kin leng mun cang a. Laimi unau hai dun hlah sing, kha le khat bawm dun ten nga sing, miphun hleidan dun um lo in, lungrual niu in leng tlang a si. Hla suang a sing Laimi do dawn, in cawi sang tu Bawi ki za in, rinsan tlak le zuam hnak nei in, leivum ram kin leng mun cang a. Satan zawl hnak zu le sakhia, in siatsuahtu fai le vang i, Pathian thutak in nung a sing, leivum van ruaitu tu i si. Hla suang a sing Laimi do dawn, in cawi sang tu Bawi ki za in, rinsan tlak le zuam hnak nei in, leivum ram kin leng mun cang a. Hla suang a sing Laimi do dawn, in cawi sang tu Bawi ki za in, rinsan tlak le zuam hnak nei in, leivum ram kin leng mun cang a. Hla ang se. Perform ting maw? Ok, tuna tu, ita takai tlangpon la, Mindat pa Peter Hung Ling an i penak, Zuam Hri Aw ti hnak la. Neu sa tu ing. tongmi thil hmuah cu mero bangin ral mai ding thaisun ah. Zuang. Ka thite tlaksam ruangah maw? Beidong hlah aw, ni khatkhat cu kan neh ko ding. Hlah aw, caan khuapi rak cem hnu ah, lungawinak suak te ko ding. Kan tonmi thil ziangkim hi kumkhua hmunmi zianghman a um lo. Thazaang thar suah sal in hmaiah nor hrih aw. Tuisun na tonmi thil hmuah cu mero bangin ral mai ding thaisun ah zuam hrih aw. Tlaksamnak cu cahnak an si, tlamtling lonak cu zirhtu an si. Kan tumtahmi pawl dawpter loin kan thinlung hngetter si. Leilung ah kan tonmi thil ziangkim hi kumkhua hmunmi zianghman a um lo. Thazaang thar suah sal in hmaiah nor hrih aw. Tuisun na tonmi thil hmuah cu mero bangin ral mai ding thaisun ah zuam hrih aw. Tuisun na tonmi thil hmuah cu mero bangin ral mai ding thaisun ah. Zuam hrih aw. Ang ve. Cai law, cai law, kin caan tek thai 10 le khuai, nazi 3 kin thim ruang rau hang man, a ben dawn niu ah, a ben dawn ngaingai hiang sing. Tun caan ah khai, tun tu term he, very, very limited tu hiang cia. Tun caan ah, thucom rel veikhat sawm sal a sing kho, minute 10 dung niu. Cia ben ah la tam ze khai ko lo hangin, hemi media lam ai ca per vo kin aw sa tu Pa Nau Lian Mawi in, a kul hna niu te um le kho, cia niu rel le ai kho, tun lo next he Zoom he zeifa buan tu tiang niu te khai he mipui hnen a ling nuai hna niu te bawn ai kho, cia mi ben ah amah in Pa Nau Lian Mawi pan in, la pakhat ai su ber maw request le ai kho, hemi song ai. Cia ta, cia mi ben ah Pa Nau Lian Mawi pa in Pathian hnenah ang thu sel hna song en hna nai ai kho, cia tin he kin Zoom he mipui hnenah kin tarnak he pit tu cia, cia mi ben fangin he pai a tau tu te he thunuam ruah dun hna kom dun caan in caan pe le tui sing. Cai law mipui te like le share in lo kin bawm tu la la ri lai. Tun caan ah khai rinsannak P. Pi Christina Kim Men in minit 10 dung niu caan com deuh in caan kin langsar tu in sawm sal lalai sing. Amah cang hnak ah Papa Beng Tlang a sing. Khawm feh pai kong ning ngai hlen pai in kho. Nu, Pi Kim Men na aw mute lai kho na aw niu hong le tu lo a jalam ni wai. Okay, za hang oi sim. Zai kho. E ha. Ca, thucom niu rel sal tu hnakin tu, na ngai lam ti lam he a dam pui tu rel ha hang sing kho. Com niu, tlawm niu, poimaw ngai na mipui te hnena i rel hiam hna tu. A hlu kin petu fangah kin harsa bik hna zai tu mani ni ti zawt ning hiam i, zawt i hiam eng kho. Tun bang kin ram harsa teng ngai, kin ralkap te rong ai dan niu zuk ah hmoi sim. Ningin ni siarin sa te show maw, birthday cake bawn a at tei to maw, happy birthday maw, ning bawn hnak ke. Kontin mipui ralkap te hmai son lo i pai si. Nun hnak pe rori he mipui ralkap te farah ngai a tawh ro niu lek. A bar ngen ngo pawl ram ni niu a um te he. Zuk a kha hmutu tiau i si kho, zeimanin he he ning hiau hna thinlung nei lo i ni si. Ning fahniang niu te, ning ram it tu te, tun hnu te sin fa para kin fa te hranga na per tu te. Ai hnak sik fangin thin zeitluk in ning pem ve awm ti he tun zan ning zawt i hiam i. He tu mitthli far de i kap de. Cemanin nai leng kho nai zah kai thu tho. Kai i million bul lo. Tun am tu i ut thlia thlo de le tangka nei lo. Na pui siang ro ing i fa te hrangah. Amah te rin ei vai khat lek nei sin hna nun hnak rori rin. Kin mi pun le kin ram au tu hnak rori rin pe siang ei. Rong ei pha nei lo caan tampui. A hnik pon hmang pha nei lo a mi a uniform niu hmang lakah mah pasu niu thawn maw, bawngbi mah bawngbi niu thawn maw, kedawl khai slipper niu thawn maw, boot hmang pha kha nei lo. A cemi niu te tang hmu fang ning ngaih har lo in ni maw, ham lakah, ruah lakah, mit kha mu ngam lo. Cati a um hnak te ning hmu fang a zuk media ni niu a kai te ko ning ngaih har lo. Ti he kai ruat ngai ding, kai tu i mitthli far te. Pong tu pong ong lo na pui tun zan a pong am. Tunin kai million bul long kul mit kai u thlet na kha per ben hang. In na pui in lai na hmuah pe tu kai siang i. Zeiman ti fangin ani te khet tluk. Amah te inn ah a um teng fang ram a ruat lo ei, miphun a ruat lo a, a um teng fang ni te kha ur ur ei ben ni niu i. Tun a nunnak kin petu, kin fapa niu zuk hmu khai kai tu mitthli i far i. Pawl niu a um, amah tu sa pha bik, a rong ei hna niu le kha tawk a rong niu. Cemanin tu nai ta tengah thil pakhat kin bawn hna niu ning rel ang kho. Kuva ning pi ke ei hnak ca khai i khona sing ko dollar i manin khe Kawlram paisan tam ngai suak i ti lakin he tunin NGO bang niu in he CNF khe mai nupang te pawl confit lai hnak tu ni niu. Ca siran suak te hrangah meh tu ti te. Cebang he kin 20 ten niu in khai tun ding tlang e na. Cica 20 ten niu he, 20 he USA ram mai khai tu ce kon tu nai Singapore lam ah te nai hna hmuah kon te pawl he an ngai. Ani te mi hnen um ni niu le la kha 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 sang lo eng ko ca. USA in a per ei um te pawl he ning pi ke man maw? Ning in, ning ram pha teng a fangin tu mah sungkua te hlan a kin ot hna farah ram in kawi i sing. Mi te birthday bawn fang a lo kin ang ong lo te eng ko lo ot ngai de. Cia hna tunin ram thum hna kin hleng fang kin nu le pa kin fate hmuahhmuah birthday cake bawn daih tawh Facebook a post. Ram hrang ngai na per te hrang ah cia mi paisa he feh sa lai zei tuk in hnem pui ni. Ti he ruat ten sing lai. Zei sai ngi tin ti hla sing. Kin sai zei kin ram i. Kin ram hrang na per man in ram sung um minung hmuahhmuah an down nei a si. Ning nu le pa hrang ah birthday cake 50 man, dollar 50 man ning lai tu hna khe 30 man in bawn tu i la kun ning pa tu tu tampi ki. Kin fate nga chau niu vai khat niu meh kan hnem pui. Nga pi niu vai khat meh kan hnem pui to rau niu le thak phit niu le ka ai ta hna kin tu. Kin zanian mi te ram thum hna hleng kin tam ngai na pui ai kin ralkap te he. Hualngo mipui teng kin cawm sa hna khai mizan ah thu a zai si. Cia bang te he ruat sing lai. Hualngo te he kin man hna kin tam bul lo ko ram thum hna ka. A ram niu a khai cia ro tong tu ni niu veng ko tong ya khuk ni niu ve cia. Cia teng kin zaniat fate rin kin cawm sa ben fang kin zaniat mipui te ram thum hna ka kha tam ngai teng kha. Ning birthday cake 50 man khai 30 a tum tui le 20 niu khai. Thlu tlang a sing i ti he ning sawm i hiam hi. Cia fang zei tu dei fang maw kin nu le kin pa cawi mawi kin hiam man ngai. Paisa pa par pupui tawl te la Facebook a ning post li ta na tun teng a tu kin hmailam hrang ah kin ram hrang ah tin. Khiami a pa par te kha tlawm deuh sa lai. In kho upat tho tho, tha kha tha tho tho man in. A pa par tlawm deuh in tlawm lai niu hmun hra hmun khat niu kai kin ralkap te nga chau niu lai i si lai. A maw ca niu teng tal khai lai sing mai te he ngai ten ning sawm i hiam i. Ning siang le siang lo tu thu dang eng kho na pui sawm hna. Ben tek sing lai ti i daih hna ning sawm i hiam i. Te he cawm ning pakhat ca ca fang. Tun nia tian a kin mino te kin hotu ten khai ngai poimaw, ruat tu ngai dei sing. Lum bang pon um lo vi. Zatual pon um lo ve. Lunghawh pon um lo ve. Um ani te tu lunghawh tu dang deuh man ko. Lum te pon ti um lo. Zaniat, ramai te tu zaniat pon i. Cia mi niu he tu zan a reng i. Ayo nang tu lum bang pon thiam i sim ti zo thong. Han lai pa kin mifim te tin kin ruat awng hnak te in cia ti pong fang tu. Kai tu mit i tak kio e. Lum bang pon um bul lo, lum bang tu khua. Cia bang pa in kia, kai lo com pon kha um lo, lo com khai khua. Falam mi khai um lo, Falam tu mi u. Cia mi he, tunin panin tu kin mipui ten ling a sing. Halkha khai, Halkha miphun a sungah amah ten ni niu um ve le, Hakha miu. Cia mi niu te he, kin zaniat min kin rauh cawng eng. Cia man kin mifim pha pha te, thu kin zirh tu tu te sawn in khai. Nga ru ka Falam Chin ti dungdung maw? Lum bang pon ti dungdung maw? Mang tlang lo sing le. Nga ka Hakha Chin, Mindat Chin ti um lo, Chin sora Chin te miu bai chi de. Miu ne he miphun i bul lo. Khua he miphun i bul lo. Ti he tun zan ah miphun hrang na per te kin i man in, cia mi hrang ah short speech niu i man cia mi he. Tun zan ah a tawp hna niu in ning ca i hiam le tunin panin kin ruat hna thleng a sing i pong kha pong nawn hla sing. Chin sora Chin te miu ve si de, be miu ne a le sora ve si de. Laimi te na tu Laimi pakhat lek um i sing. Zaniat te na tu zaniat pakhat lek um i sing. Lum bang um bul lo zaniat pon he zaniat pon pakhat lek um, lum bang pon um lo. Lum te pon um lo. Khum zing pon um lo. A khua kin hmang dan tlawm niu kin dialect niu he. Tlawm niu kin aw suah dan niu dang men ma kin hmang dan niu dang elo alo ti ni niu. Cia, Cemini he tunia mipui hrang thucah tu hna thawt a ber ah hemi he ruat tlang a hang sing i kin miphun him tu hnak le kin miphun lungrual tu hnak le kin Zaniat ram mawi sinsin a tha kin cak tu hnak ah lum bang pon um lo, lo com pon um lo, Zaniat pon le khum zing pon um lo, hmun li pon um lo, ral om pon um lo, wil bula pon um lo, Zaniat pon pakhat leng na i sing ti he tun zan ah thu ning ca i thiam i, i ang ze pong sual na um le koi ngai thiam tu i miphun le ram hrang a daihsa ze man pong hnak i tin lo i pumsa tu i lo ning man ai ta. Pathian in kin ram hmuifu kin pe tu sinsin selo ang ze. Ang ze, nukhat a kipmen naih hla, mizan, tunzan, tikcu caan sau ngai nu dinhmun in nangmah pan a kin op cia he, live songai hlirtu te in khai tu seh, he songai a teltu te khai bu kin lum ngai ti khia rel hiam. I le tun caan ah hnawta hmailam thu la, kin Pathian in cak hnak kin pe le kho December hla songah fan kin si tu hnak niu rel a tikcu le caan niu rel hiam i. Ca ben ah kin sum sawlam thuthan tu in thu la cawmfam kim kin rel vut ai kho. Ca ben ah kin rocker Salai Dam Za Mang in slow rock niu kin sak leh tui. I le i mitthli ti hnak niu in kin awi leh tui le mipui te suak rih hlah sing i tun caan he hla khat vei khat kin bawn hnak ai a zan hnih hnak le a hnawt a ber zan i. Cia man cia kin ram le kin miphun ca nangmah in bawm lo le si kho na miphun he pakhat khat cang le kho nangmah na hmin kha tel pah i kho ti he lo hai hram ah December hla songah Pathian cak hnak kin pe le kho fan si tu sal i sing le North America lam in caan kin hmang tu hnak ni le hla tu ni 8 le ni 9 cani nipui zan, ni 5 cani tu i, i le Asia lam te thawn he caan zan ah kin bawn fang cia Asia lam te hrangah tu a thai ning hla hleng teu manin ni 9 ni 10 ah tikcu caan hmang leh tu i sing. Ram khat le ram khat kin bang dun lo hnak he cang thil tawp in tikcu caan rem ṭiau dek in i manin vei khat vei hnih caan ngan khelh hnak ni niu te khai nei de ing le lo kin lingthiam sah tui lei thinsau niu in upa te lungfim te le ram le miphun ittu te thu kin cah bangin kin hlirtu te mipui kin vek sen in thinsau in kut awng zom tlang tu khia sawm hiam. I le tunzan ah media lam in famkim lo hnak niu ngaithiam ning ngen bet hiam hnak tu internet he keimah in bawn thiam ing le a dim in a full in dah hiam na pui a de niu a i de sa i tunzan he cia man cia a siktu a hlirtu te ning mit karh ngai tu na pui. Zei khai salai famkim ngai in sumsawn khai tu seh tikcu caan a sik lam in tu seh thu le la ruat hnak phapha kin hlawm tu te ai aw kam pon kam le lamawi in so dun hnak sok dun hnak te sawm dun hnak te he thupui a kin ngaisah le kin hlir manin ning man ai hla ti khia media dinhmun in rel hiam. Cen foundation ah media lam in rel bet hiam hnak tu movement ah kin na per tu tam ngai um i USA ram song ah Zanniat mi in a thawng bangma um i sing. Cami ah kin ram le kin miphun ca pertu in na thiam hnak, na fim hnak hmang hiam in um i le si. Na cang ṭiau i ing ti khia media lam in khai rel hiam, cen movement lam in khai tu seh, foundation lam ah kaupui in na per hnak khai, na per vo, na thil hnak hmun an ram le miphun ca pertu in khai sawm dun kin hiam i. Cen media lam ah rel bet hiam hnak tu tun hnua lam ah khai kinmah ram song ah i tu seh, ram pua khai tu seh, hmun dang dang an musician khai tam ngai nei sing. Cen kutthiam phuncang Lai lam in tu seh, tlawng fim lam le pau fim in khai Bawmtlang thil hnak na tampui nei sing le cami ah media lam khai kin kul ngai ti kha rel lek lo hnak i bangin tunzan ah rel leh sal i hiam. Tun san he IT san, network san kin hleng i bang pa in tun hnua lam ah tu cabuai ah tin kut a ti thai tu le cami san ah kin hleng tu lai i cia san hleng fangin tun ei rin ah hnawh ben lo le singkhaw khia san ah kon tin dai tu i sing kin mitte hnawm sek tu i dai thiam lo le singkhaw caman san niu he harsa zia hnawh lo ah kul dan niu in thiam tek ah singkhaw Bawmtlang ah sing i ca he kin miphun khangso tu hnak ai bawmtu pakhat i khaw ti khia media lam ah tha sau dun kong in ca hmuai tu salai tun caan ah tu kin rual rinsan hnak Singapore an sumsaw kin thansa tu in Ukte na sawm i. Phone a cawng deuh i. A hlan te para fundraising lam in hi tangka sum lut lam ah i rel thil khelh hnak le kong khelh hnak le khaw ngaithiam ding ngen i. Hile fundraising lam in international aiawh in kin um hmun ram cang cang ah tangtlang ah singkhaw, tangtlang ah singkhaw, hemi live show ah he tunzan bang tu na pui khal khaw sum lut thil he takhat sawng caan nei tu lai sing. Caman a pahiam tu, paben tu um le singkhaw, hemi tu na i pawng tu hnak ah contract thil pe thil i khaw ti niu khai, takhat sawng caan hong lai sing khaw ti niu khai, ta ta ning ning lui nuam. Le tu na tu India lam ai sum lut tu hmun Union Bank account lam relang khaw, Union Bank account name ah Vanneihsang, AC account ah tu 028610100124237 ah kon thil i, pe thil i, IFSC code ah tu UBIN0802689 ah kon thil i. Then mobile phone contact number ah tu 9560280859 ah kon thil i, ti niu khai, ni niu thil nuam. Then Malaysia lam ai sum lut thil hmun tu BN Bawipui Christina, contact number 01169664474 ah kon thil zo thil i khaw, ti ni khai, ni niu thil nuam. Then Canada lam ai paisa lut thil hmun tu Thantlang Then USA lam ai sum lut thil hmun, sum lut hmun tu Zele Zangiat Foundation gmail.com ah kon thil i khaw, ti ni khai, ni niu thil nuam. Then Singapore lam ah tu PayNow hming ah Hnempar i tu i le contact number ah 81793, oh, 81739572 ah tu i. Then bank AC number ah tu OCBC 531. Mi pawng hnak te hmuahhmuah ram tang tang um tu te ka sawng ah caan nei lai sing, tlang ah sing, tu tlang ah sing, kin vek sen tang la sing i, ti niu thawn i caan thawn tu i tam ngai a. Okay, tuna hnawt ber ah, i mitthli farmahang ti hnak sangang khaw. Tuna he mi satu hnak he love song la ia in a pui le, tuna i kin ram, kin ralkap te canca a chuan hnakin hmanga sing khaw ti ne visawn in langa sing ti hnak khan ning sawm hiam fawm. Hnak par zun dang hnen na liam zan kai cengin, ni khai sun thumai suak ce bangin. zan khai sau to ar khai khuang i har cei tuar i har khuavar khai har cei. I kang cawi fahniang in thin i hnem khal si lo, hnem ben lo maw ihnak na zun ngai. Ihnak thawn thinrem mai kham lukhat zial thil lo, zingkhua nu lai rel i ta in. I mitthli, i mitthli far mahang. Mawi mitthli, i mitthli far mahang. Na far man thu hun thil cuang lo. I mitthli, aw i mitthli far mahang. Thinnuamhnak thu ruat le nak ia na cang i, ihnak thawn lampui khat hlun thil si lei. Cia fang ian thin i hnem ben tu lai. Ngai ze ing kin len lai caan neu zong. I mitthli, i mitthli far mahang. Mawi mitthli, i mitthli far mahang. Na far man thu hmuah khin thil cuang lo. I mitthli, aw i mitthli far mahang. Ni le hla kum te cen liam rian ro hang i, mitthli bo nia om thil lo i, ro thil sui le ngun ai i tumnak par mawi neu, par khat in par lai caan ngai ze i. I mitthli, i mitthli far mahang. Mawi mitthli, i mitthli far mahang. Na far man kin thu hun khin thil cuang lo. I mitthli, aw i mitthli far mahang. Ang ze, tuzan tu zan com ri a si. Kin ang ze, kin ram ca mitthli fartu kin tam ngai zo i, cami songah nu le pa suahpui songkhat hlumnak te khai um zo ramdang in, kin ram songah tawk dun lo a khek dun cekco hnak tampui ngai hnak te khai famkhim tu in kin ram phatu hnak ah zuam a sing kaw kin ram ah tawk dun leh tu i sing, ramsong rampua hih dun i sing ti khia nakum bar ah tha pe dun hnak ah nai hiam. Caan dang hmang kul um lai aw. Ok. I le khaw tuna mi tuah rel zo bangin December a zarh hnih hnak ah tawk dun leh tu i sing le phunpui te kin vek sen in he he ai subul ce pervo i lo i, a pertu te ai pervo lek kha i lo, a petu te lek ai pervo kha i lo. Lungmu a neitu hmuah, ram le miphun it sia a hnawm le a pha thiathiamtu hmuah miphun pakhat kin it hnak song ai kin pervo i khaw ti he hi tlang a sing i, i le kaw song en a sing khaw he ben ah kom dun hnak caan khai kau puin hong tu lai manin song en ben ah mipui te khai tun hnuah tawk dun leh tu hnak Pathian caan pha kin pe leh tu seh, i le kaw kin vek sen Pathian hnenah hmai a ut tlang a sing. Kin it, kin ngaih har le kin nun hnak, kin ngaih har a, kin van ṭiautu le lam kin hoi ṭiautu kin Pa kin Pathian, hmasa ber ah na hming thianghlim thangphat in umtu seh. Phunpui u le nau tia kin ram le kin miphun caah ling dun awng lo, tawk dun awng lo khal ing lai. He hmun ah Bawipa live stream ai hlirtu te le Zoom song ai a totu te kin vek sen in Bawipa na ning hiau ngaih har hnak manin kin ram harsa hnak le rimsu tawk hnak te hmuahhmuah hmu menma ben lo a, kin thil tawp niu in per thil hnak, bawm dun thil hnak le ruat hnak, hlawm dun thil hnak, caan pha, caan sunglawi kin pe man ang hnak thu na rel i ing. Tunia tun caan ah kin hmu ban lo, kin ling ban lo, harsa hnak ram sungah tampui um i lai. Bawipa, nang tu sun le zan com lo a, na fate kilkhawltu le na mit hnian paitu lo a, zom zet a kin sik ṭiautu na i manin na hnenah ang hnak thu na rel i ing. Tunia caan ah mania le tunia famkhim lo ngai lak songin kin ram le kin miphun ca fan live stream ai caan kin hmang hnak te khai lam kin hoi zo kin ang i, Bawipa, sum le saw petu thinlung songah nangmah it hnak le ngaih har hnak nei ruai manin kin co ngah hnak le kin khawm ngah hnak he sum le saw te he kin ram le kin miphun caah hmangtu i ing. Bawipa, a hmangtu te nun hnak khai nangmah in nei i si. A petu te nun hnak a khai nangmah in thu rel manin heti banga caan pha hmang thil i ing. Ruat hnak pha thinlung thar kin nei thil tuh hnak na hnenan fim hnak kin kul i, hmailam caan ah heti banga caan pha kin hmang sal thil tuh hnak khai nangmah thotho in lam kin hoitu hram law. Minung ai program vum ah lam hoitu Pathian na i hnak le tikcu le caan hmuahhmuah le lei le van song ai umtu thil zongza vum ah thuneitu na i hnak, kin nun hnak neitu Pathian na i hnak, zeizongza na kut song na ap in kin autu Bawipa Jesuh hmingin sawn a ngen ing Pa Pathian. Amen. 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 Cam khat niu. Ok. Pong chil hang sing kho. Free discussion hang tun tu pong chil hang. Lai ba kin dak lau hang. Lu ku kho ka sei, ala la la la, bil pung siau. Ala, siar sing tia neu i dak sa i tun zan tu, a thi tu i lau. I chet neu he ma. Oh, nu kata, i pi ti kha i kon, i suak, nu kata tin kha i suak kha, na aw mute deuh i si kho, pong le, pong chil hang tun tu. Zan khan nai 3 le khuai kin rei le 3 le khuai sawng tu. Caan tam deuh zei bang kho. Tu khawm feh tu hang in kho. Oh, khawm nuam, khawm nuam. Khawm nuam. Bye bye. Nangmah naih hlah, kin tel bum te piu lo. Fate thawn, naute pahnih thawn. Dai hiam ngai nau niu te khai mawi bik.